Першая гадзіна, больш прыгадаем, што адбывалася напярэдадні. Ад сябе толькі хачу дадаць, што вось мы, журналісты, Беларусь жа не ваюе, і мы не навучаныя гаварыць на ваенныя тэмы, а тое, што адбываецца ад 9 жніўня, гэта інакш як вайною Лукашэнкі і ягоных верных сілавікоў супраць народу цяжка назваць, аднак мы вучымся, але калі гаварыць пра забітых, пра чалавечыя трагедыі, то гэта мы таксама не ўмеем і вучыцца гэтаму мы не хочам. Таму насамрэч я адразу вам кажу, я не ведаю, як сённяшні стрым весці. Спадзяюся, неяк правядзем разам з вашай дапамогай. Ось, але для пачатку давайте прыгадаем, што было напярэдадні, невялікі матэрыял без каментара. Спадарства, як бачым, апошні дзень ён адбыўся у параўнанні з самымі першымі паслявыбарчымі днямі, вечарамі, начамі, канешне ж, куды больш мірна, непараўнальна. Аднак трэба адзначыць, што ўсцяж вельмі шмат нашых суайчыннікаў застаецца за кратамі. Улады кажуць пра тое, што там будзем разбірацца, дасылайце вашы сведчанні, заявы. Канешне ж, гэта ўсё трэба рабіць, але прынамсі пакуль людзі застаюцца за кратамі, усе гэтыя словы з высокіх трыбунаў — гэта папросту пустыя словы. Самае важнае, што ёсць, гэта чалавечыя жыцці і свабода. І, канешне ж, не чакаючы ані заўтра, ані паслязаўтра, ані нейкага цудоўнага панядзелку ці яшчэ чагосьці, людзей, усіх незаконна затрыманых, трэба вызваліць адразу ж, абсалютна спыніць гвалт, забраць з вуліцаў усе ўзброеныя сілавыя фармаванні, каб гэтага нічога не было, не працягваць гвалт і страх. І гэта не нейкі павінен быць план, нейкая дарожная карта, што вось зараз узурпатар сядзе з народам там праз тыдзень за стол перамоваў. Гэта трэба рабіць ужо зараз і, дарэчы, якраз пра гэта гавораць і медыкі, людзі, пакліканыя ратаваць жыцці і здароўе ўсіх людзей без разбору, хто ў ва што апрануты, хто якіх пазіцыяў прытрымліваецца. Людзі, якія выходзілі на акцыі салідарнасці, таксама, як і ўсе неабыякавыя грамадзяне, якіх за гэта таксама хапалі і білі, кідалі за краты. Аднак медыкі таксама працягваюць выходзіць і гаварыць пра тое, што спыніце гвалт, спыніце забойствы, і мы выходзім ратаваць усіх, потому что чалавечае жыцці — гэта самае-самае важнае. Сёння ў Менску таксама ад самага ранку распачалася акцыя лекараў 10-й клінічнай больніцы ў Менску, якія зноўку выйшлі на акцыю супраць міліцэйскага гвалту і таксама за сумленныя выбары, і ўжо зараз ім слова. У нас цель у всех одна. Это справедливость, соблюдение законов Республики Беларусь и отсутствие насилия против граждан нашей страны. Мы выходим ради своих коллег, ради граждан Республики Беларусь, которые незаконно страдают. Мы видим то насилие, которое к ним применяется. Повторюсь, нам не нужно читать никакие СМИ, телеграм-каналы и прочее, в чем нас обвиняют власти. Мы все сами видим своими глазами. Мы хотим видеть Беларусь свободной, где каждый может высказать свое мнение и при этом не быть избитым за свои слова. Чтобы освободили всех политических заключенных, выплатили им компенсации и какие-то мирные протесты, чтобы это решилось все хорошим образом, и чтобы в стране наконец-то наступила независимость. Для людей страна была. Врачи против насилия, то врачи хотят перемен, в том числе, как и все остальные граждане Республики Беларусь. Мы хотим честных выборов, мы хотим честного подсчета голосов. Чтобы всем молодежи было счастливо, дети наши все. Білі сілавікі абсалютна ўсіх, не разбіраючы, дарэчы, хто там за каго, хто дзеля чаго. Таму калі ўлады казалі, што а вось яны там выйшлі на несанкцыянаваныя мерапрыемствы, а вось там атрымалі. Нават выхад на несанкцыянаванае мерапрыемства, хоць далёка не ўсе выходзілі з тых, хто пацярпеў. Выбачаюся, спадарства, цяжка з эмоцыямі справіцца. Людзі выходзілі не толькі на акцыі, людзі ішлі папросту па вуліцы, іх таксама хапалі, білі, усіх без разбору, і у тым ліку і прыхільнікаў Аляксандра Лукашэнкі. Білі і медыкаў, якія заклікалі сілавікоў спыніць гвалт, білі і нашых калегаў-журналістаў, расстрэльвалі в упор не толькі белсатаўцаў, з іншых медыяў таксама. Многія трапілі таксама ў зняволенне, за краты. Прыватнасці, наша калега Алена Дубовік, яна учора толькі была, пазаўчора была вызваленая з-за кратаў, ад учора яна знаходіцца ў шпіталі. Было падозранне на разрыў унутраных органаў і, як і ўсіх іншых затрыманых, жорстка збівалі ў зняволенні. Ужо зараз прапановую вам выказванне Алены Дубовік, з якой мы паразмаўлялі пасля яе вызвалення. Затрымалі мяне 10-го. Мы з калегай паехалі да цэнтральнага РАУС шукаць яшчэ аднаго свайго калегу і не паспелі нават там і пабыць, і пастаяць, а ўжо пад'ехалі некалькі аўтазакаў і са словамі «пакуем». Просто нас усіх схапілі за руки, мой телефон выхапілі. Ну, карацей, вельмі, конечно, яны не ласкава абыходзіліся, вазілі нас туды-сюды, ну і ў выніку прывезлі на Акрэсціна. Вось. Ну і тут уже пачалася такая весялуха, як сказаць, пры аглядзе здзекаваліся, піналі, лупілі, у спіну толкалі, ну, мяне. У камеры, ну, карацей, камера на 4 спальных месцы. Зараз, калі я выйшла, там было 36 чалавек. Пазаўчора там было 50, за 50 чалавек. Спаць, ну, немагчыма ўвогуле, на нарах ну, на адном спальным месцы па 3-4 чалавекі. Туалет, ніхто нічога не прыбірае, не кармілі, суткі не кармілі. Потым вось другія, трэція суткі далі адзін раз толькі нейкую кашу і хлеб, гэта ўсё. Ну і надзірательніца ёсць, што вельмі цікава, мужчыны не здзекваюцца, яны могуць накрычаць, а надзірательніца, такая бялёсая дзяўчына маладая, яна здзекваецца, яна просто біла ўсіх. Мяне біла каленам у жывот, біла по ногам, сёння біла дубінай по спине. Ну і дзяўчыны, якія сядзелі, кажуць, карацей, мы абмяняліся нумарамі, наколькі гэта было магчыма, і вырашылі, што мы будзем пісаць калектыўную скаргу на яе, таму што тое, што яна робіць, ну, гэта просто нешта за гранню. А што наконт вось гэтых крыкаў пад раніцу, то, што тут адбываецца? Вельмі збітыя хлопцы. Зараз, калі мяне вызвалілі, я 3 часы, 3 гадзіны. Калі мяне вызвалілі, я 3 гадзіны сидела ў двары ІВС менавіта. Там ІВС і ЦІП ёсць. Вось я сидела 3 гадзіны ў двары ЦІП, і туды выводзілі і выводзілі хлопцаў, і амаль усе збітыя. І траўміраваныя ў асноўным ногі. На маіх вачах прыехала хуткая дапамога, яна забрала некалькі хлопцаў. Аднаго была черепно-мозговая, ён амаль там чуть не бухнуўся ў обморок. У другога былі ногі збітыя. Ну, дзяўчыны таксама паступаюць збітыя. Са мной у камеры сидела дзяўчына украінка, машыну якой расстралялі просто, яна сидела у ёй з хлопцам і расстралялі пулямі, у яе ўсе здзёртыя ногі. Яшчэ адзін такі выпадак таксама, дзяўчына там з бацькамі ці з некім, я не ведаю дакладна. Просто на заправку прыехалі і запраўляліся, і пад'ехалі, пачалі расстрэльваць машыну, і дзяўчыны гэтыя кажуць, што машыны ніяк не аднаўляюцца, што яны ўвогуле. І яшчэ адна дзяўчына ляжыць таксама, ці то паламаная ў яе нага, ці што, але хадзіць она не можа. Учора я глядзеў нейкі там мясцовы фельчар, і на гэтым усё. І вось она сёння цэлы дзень так і ляжыць на падлозе. Калі мы паступалі, калідор быў заліты крывёй. З дзяўчынамі абыходзіліся больш-менш, хлопцаў дубасілі, яны крычалі. Адну ноч хлопцы крычалі: «Мама, мама», гэта было вельмі добра чуваць. Вось. Тое, што я бачыла асабіста, гэта калідоры, ну, з крывёй. Спадарства, чытаю вашы каментары у стрыме, у чаце на Ютубе. Хачу адрэагаваць на некаторыя з іх, вот што тут вядоўца прачніся, дадай больш эмоцыяў. Спадарства, тут не шоу зараз. Наконт таго, што спаць не спаць, журналісты, сёння блогеры працуюць практычна без сну ўсе гэтыя дні, таму прашу разумення. Нашых калегаў у Беларусі б'юць, таксама расстрэльваюць, як і іншых людзей. А яны ўстаюць і зноўку працуюць. Таму за эмоцыямі, калі ласка, не ў студыю, а якраз на беларускія вуліцы. Я думаю, все сапраўдныя эмоцыі зараз там. Наконт того, что такое ощущение, что у ведущего кого-то из близких убили и пропал, или пропал. Поверьте, с таким адчуваннем мы і працуем усе, а ніякае тэлешоу, ніякай радасці тут не будзе, і стрым сёння не пра гэта. Гэтую гадзіну мы больш распавядаем пра тое, што адбывалася, а я паралельна думаю, што будзе праз 40 хвілін, як будзе ісці гэты эфір. Я не ведаю, як весці, але дакладна скажу, танчыць перад вамі, рабіць нейкае шоу я не буду, тут стрым не пра гэта. Наконт нашых калегаў таксама яшчэ скажу, працягваецца практыка такіх, ведаеце, пасадак у пазыку. Ось з ізалятару часовага ўтрымання пачалі вызваляць, тысячу людзей вызваляюць, але пры гэтым, у прыватнасці з Віцебскага СІЗА выпусцілі вось нашых калегаў, журналістаў Змітра Казакевіча, Мікалая Качурца. Пры гэтым іх выпусцілі з гэткім доўгам. За журналістамі застаюцца па 5 дзён неадбытага арышту. Гэта вось такая практыка, якую улады доўгі час прымяняюць абсалютна да ўсіх грамадзянаў, актывістаў, журналістаў, каб калі што у любы момант кінуць за краты зноўку. Па сутнасці, Беларусь за апошнія гады канчаткова была ператвораная ў гэткую турму, дзе ёсць вертухаі і дзе ёсць усе астатнія на становішчы зэкаў. Па сутнасці, вось тое, што мы зараз назіраем апошнімі днямі, гэта якраз паўстанне зняволеных людзей, якія не згодныя жыць у турме. Ужо зараз, спадарства, відэа пра нашых калегаў Змітра Казакевіча, Мікалая Качурца, вызваленых, але дастаткова умоўна, на кожным з іх застаецца яшчэ па неадбытых 5 сотняў арышту. Мизер, расскажи, як оно. Мяне, як і ўсіх, судзілі па артыкулу 2334. Суддзя, вядома нам, зараз не ўспомню адразу прозвішча. Я яму казаў, што гэта несправядліва, незаконна, таму што я выконваў сваю працу журналіста, абавязкі журналіста. Вось. І што ўжо калі судзіць, то па іншым там артыкуле. Не, там, ну, вы ведаеце, суды праходзілі ў ізалятары часовага ўтрымання, это быў такі канвеер, вось, і там як бы што хто не казаў, ведаю людзей, которые прыходзілі з вельмі моцнымі адвакатамі, але нічога яны не дабіліся. Прыйшоў маёр як бы у хату, у камеру і кажа, што ці не супраць вы, каб вас сёння Значит, перарвалі ваш тэрмін, прысуджаны. Вось. І ўсё. Потым была размова зноў жа з маёрам з ізалятара часовага ўтрымання, і мы далі сваю згоду на тое, што нас вызваляюць і што за намі застаецца 5 сутак. Это быў такі рэфлекс на тое, што трэба неяк бараніць людзей. І вы баранілі людзей, баранілі сябе. Супраць вас было колькі чалавек? Ну, на мяне я з дваімі неяк змагаўся, пакуль мог. Ну а тады ў бусе уже там яны мяне збілі там і пачалі далей мясіць. Сінякоў шмат? Ну, вон, галава ўся пабітая. А рэбры? Ну і рэбры. Рэбры пабітыя, ну што яшчэ? А, яшчэ вот этот, у бусе ён крычаў это самое, ну там же играла музыка, перемен там, и он поднял меня за волосы и говорил: «Хочешь перемен? Трымай». Ну, короче, бил меня и кричал: «Хочешь перемен? На тебе, вот, перемены». Каб я не хотел. Зараз мне уже троху лепей, я уже могу на спине лежать там, напрыклад. А раней только там на адным баку, на левом мог. Гэта сведчанні нашых калегаў, але, канешне ж, спадарства, цяжка, ды, напэўна, не мае сэнсу выдзяляць кагосьці асобна, пэўныя там прафесіі, групы людзей. Вайна, па сутнасці, была развязаная супраць усяго беларускага народу без разбору, а таму, акрамя журналістаў, дамо таксама слова і іншым вызваленым з віцебскага СІЗА, якія таксама былі затрыманыя яшчэ 9 жніўня, і вось якраз жыхары Віцебску распавядаюць пра тое, што яны перажылі за гэтыя 5 сотняў, па сутнасці, у дзяржаўным пекле. На площадь Свободы на три штыка и с товарищами присели, получается, на скамейку. Сидели на скамейке. Буквально там не прошло даже 2-3 минут, как к нам подошло сразу несколько сотрудников ППС и потребовали показать им паспорта. На вопросы, что случилось там, зачем, для чего, они не отвечали, ну, говорили: «Мы не обязаны вам отвечать». После этого они сказали, ну, как проверили наши все паспорта: «Просто пройдемте». Задаю вопрос сразу аналогичный: куда, зачем, что случилось? Вы установили наши, ну, личности. И в эту же секунду подбегают, как это их правильно назвать, силовики или карательный отряд, там, я не знаю, в форме, типа хоккейные, да, шлемах. Не представившись, Да, подбегают, просто хватают нас за руки, там, за ноги и в автозак загрузили, и все. Задержание тоже кошмар, то есть отбили все плечи, да. Не, ну, постоянные перевозки, постоянно с одного места в другое в рамках, там, не знаю, в рамках суток трое мест, в три разных места нас отвезли, не, ноль, вообще ноль выспаться, вообще никак, не договориться, ничего. То есть, постоянно, то есть мы приезжаем в другое место, да, нас распаковывают, собственно говоря, мы только там, только начинаем, там, только поспали, там, часа 4-5, все, подъем, в другое место, опять почему-то уезжаем, да, на еду нас не записали, постоянно голодные, как-то так. То есть по итогу за 3 дня, за первых 3 дня задержания, три разных, нет, сколько я считал, пять камер, три разных места. Когда завезли в СИЗО, при проверке, то есть несколько человек, меня в том числе, еще там товарища, из-за того, что мы там где-то стояли неправильно, у нас там ноги были не вместе, били по ногам и, чтобы прислонялись близко к стенке грудью, били в плечо. Товарища, который был рядом, у него то же самое, то есть как-то там стояли неправильно ноги, его били по ногам. Вот. Ну и говорили: «Стойте ровно», еще угрожали тем, что закинут, как это они сказали, закинут, да, закинут нас к уголовникам. «Жалко, что вас нельзя закинуть к уголовникам, а так у вас это сладкие попки». Да, с косичками. Вот, с косичками, это вот про него Да, как у сказали. Меня. Оказывали на нас всяческое давление, то есть пытались как-то сломать честь и достоинство человека. И на самом деле, я считаю, это абсолютно незаконно нас здесь хранить, потому что, ну, как бы дела у нас якобы административные, и поэтому это как бы специализированное место для уголовных преступников. И всяческое наше здесь нахождение является незаконным. Полная антисанитария, если нас завезли изначально на ИВС, Там абсолютно на всех стенах этот грибок, черные пятна, грязно, воняет, клопы, там вон, ну, много человек, которые все были абсолютно покусанные, то есть там матрасы эти, они все, я не знаю, там описанные, скажем так. Еда то же самое, то есть заехали, наверное, как и ребята остальные, то есть, ну, не кормили, в принципе, там на прогулки не выпускали, ну и в целом никаких звонки не предоставляли, то есть нельзя было позвонить, объясняли, да, это тем, что сломан телефон. Ужо зараз, спадарства, ёсць у нас таксама і тэлефонная сувязь. На сувязі з Менску вядомы беларускі праваабаронца і кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна», таксама віцэ-прэзідэнт Міжнароднай асацыяцыі праваабаронцаў Алесь Бяляцкі. Спадар Алесь, вітаю вас у жывым эфіры. Добрый день. Я уже не вице-президент, так 3 гады, но еще пока что старшыня ПЦ «Весна», так. Ну, давайте сканцэнтруемся на гэтым. Балазе цэнтр «Вясна» працуе ў гэтыя дні таксама папросту нон-стоп, і сапраўды гэта самае зараз важная канцэнтрацыя на Беларусі. Спадар Алесь, самае першае, напэўна, самае галоўнае хацеў запытаць: вось праваабаронцы фіксуюць усе гэтыя дні гвалты, злачынствы супраць мірных грамадзянаў. Ці фіксуюцца зараз новыя злачынствы альбо ўлада ўсё-ткі, прынамсі на гэты момант, спыніла гвалт? Ну вот я зараз на метро Пушкинская, тут ідзе ўшанаванне памяці забітага падчас выступаў, якія былі вось у Мінску, і ў 12 прызначана складанне кветак, але людзі збіраюцца ўжо зараз, тут некалькі сотень людзей тут, і я бачу, што некаторыя прыходзяць з перавязанымі рукамі, ну, тыя людзі, якія пацярпелі падчас гэтага гвалту, які шырокамасштабнага гвалту, які яшчэ Беларусь не бачыла. Вось, і мы абвясцілі тое, што мы збіраем усе звесткі пра пацярпелых падчас выступаў людзей, як у Менску, так і па Беларусі. Ну і сапраўды пайшло вельмі багата заяваў, таму што тое, што мы бачылі, адзнята там відэо нейкімі аматарскімі, тэлефонныя відэо ці тое, што паспелі журналісты адзняць, трэба сказаць, што оно потым хутка знікае з інтэрнэта. Вельмі важна зараз задакументаваць факты гвалту і катаванняў, якія адбываліся ў месцах зняволення з боку АМАПа, унутраных войскаў, тых, хто працуе ў турмах. Вось тут вялікая колькасць людзей была задзейнічана ў гэтых катаваннях. З гэтым трэба будзе яшчэ разбірацца, але зараз, канешне, па гарачых слядах мы спрабуем зафіксаваць і пабоі. Вось, прынамсі адзняць іх, вось так, як это трэба рабіць, і з тым, каб набраць базу матэрыяльных фактаў, каб пры любым раскладзе там праз нейкі час, скажем, ці это будзе хутка, ці трошку пазней, там вось не так хутка, як бы нам хацелася, але ў любым выпадку, каб людзі, якія бралі ўдзел у гэтых катаваннях, яны мелі адказнасць. Вось. І гэта датычыцца, канешне, в першую чаргу камандзіраў, якія давалі загады, ну але і тых, хто канкрэтна выконваў гэтыя загады. Вось, таму колькасць пацярпелых імкліва павялічваецца. Вось, у нас ужо сотні запоўненых анкетаў ад людзей, десяткі відэасведчанняў. Вось, і наша просьба, канешне, пастарацца захаваць гэтыя матэрыялы, вось, і людзей, якія пацярпелі, людзям самім адфотаграфаваць свае пабоі, самім запісаць тое, што было, і абавязкова даслаць гэта на праваабарончы цэнтр «Весна». У нас ёсць, значит, спецыяльна вылучаны электронны адрас, вось, і людзі прыходзяць до нас, мы таксама запрашаем людзей да сябе на фіксаванне катаванняў. Вось, таму што, да, я мяркую, што гэта крымінальнае злачынства, гэта вельмі сур'ёзнае крымінальнае злачынства, за якое тыя, хто яго зрабіў, мусяць адказаць. Ці слушна я разумею, што вось усе кантакты, у тым ліку гэты адмыслова створаны імейл, можна знайсці ў вас на старонцы spring96.org? Так, яго можна знайсці і ў тэлеграм-канале, на нашых сацсетках, у інстаграме, у тэлеграм-канале, калі не адчыняецца раптам сайт, таму што сайт яшчэ застаецца заблакаваным у Беларусі, можна вайсці толькі праз VPN на яго, ці на сайце, так. Спадар Алесь, таксама папросту не бачна дагэтуль хваля салідарнасці. Апошнія дні ідзе літаральна з усяго свету і з Беларусі, з замежжа. Многія людзі абсалютна бескарысна прапаноўваюць свае паслугі і сваю дапамогу. Вось калі мы гаворым пра фіксацыю гэтых злачынстваў, ці могуць людзі нейкім чынам вам дапамагчы таксама ў вашай працы, калі так, то якім чынам? Ну, у нас працуе група валанцёраў, якая дапамагае нам у гэтай фіксацыі, але калі ёсць жадаючыя, зноў жа ж у нас ёсць магчымасць праз кантакты, якія ёсць в тэлеграме і на сайце, прапанаваць свае ўменні, таму што нам ну, пэўнага віда дапамога патрэбная, якая звязана ну, каб чалавек мог, скажем, фільмаваць, каб меў камеру, каб мог ці меў нейкую падставовую там юрыдычную адукацыю, якая б давала магчымасць хутка навучыцца методыцы апытвання пацярпелых. Яшчэ такі момант: частка гледачоў нашых глядзіць нас праз тэлеэфір, праз спадарожнікі. Магчыма, у кагосьці усцяж застаюцца праблемы з інтэрнэтам, а таму вось на гэты момант зайсці папросту на сайт сапраўды было б праблематычна, каб зірнуць, якім чынам менавіта фіксаваць усе гэтыя пашкоджанні. Тэлеграм-канал існуе «Вясна», праваабарончы цэнтр «Вясна», існуе тэлеграм-канал, калі ласка, шукайце, это даволі проста яго знайсці, і там ёсць вся тая ж самая асноўная інфармацыя прадубляваная. Дзякуй вялікі вам. Будзем вашыя кантакты, якія папярэдне давалі ў эфіры неаднаразова, будзем працягваць даваць іх далей, а з вамі застанемся на сувязі і пастараемся яшчэ сёння звязвацца. На гэты момант дзякуй вялікі вам за злучэнне і за працу таксама. Спадарства, гэта быў Алесь Бяляцкі, кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна». Гэта таксама людзі, якіх, як да прыкладу медыкаў, як да прыкладу журналістаў, як і многіх беларусаў за апошнія дні можна без перабольшання назваць героямі. Для тых, у каго ёсць інтэрнэт, можна заходзіць на сайт spring96.org, гэта сайт праваабарончага цэнтру «Вясна». Таксама можна шукаць у тэлеграме праваабаронцаў, таксама ёсць тэлефоны, якія перыядычна з'яўляюцца ў тым ліку у нас у эфіры. На вашых экранах будзеце іх перыядычна бачыць, таму, калі ласка, можете звяртацца і ў тым ліку і дапамагаць праваабаронцам, таму што гэта вельмі, вельмі важная справа сёння, прынамсі пакуль зараз, спадзяемся, што і не будзе далей гэтых хваляў гвалту, як гэта было дагэтуль. Вельмі важна выкарыстаць гэты ці спакой, ці перадышку якраз для фіксавання, каб справядлівая адказнасць усё-таки знайшла злачынцаў, і гаворка тут не пра помсту, а усялякая адказнасць, она пакліканая перадухіліць паўтарэнне падобных злачынстваў у будучыні. Таму, калі ласка, далучайцеся. Таксама нашыя калегі з парталу Тутбай былі у больніцы хуткай дапамогі, і яны таксама падрыхтавалі сведчанні без перабольшання катаваных людзей, катаваных папросту нейкімі нелюдзямі. І мы маем гэтае сведчанне таксама. Дзякую калегам з Тутбай, ужо зараз вашай увазе. Меня сразу принимают несколькими ударами, говорят, мордой в пол, я падаю лицом в пол, говорят, руки за голову, ну, начинают месить меня, бьют везде, бьют, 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 в основном по ногам бьют и по ягодицам. Ну и достают мой телефон, Спрашивают, типа, о, давайте, надо его подстричь, он какой-то. Ну, берут меня за волосы, отрезают мне волосы. Волосы у меня в кармане джинс сейчас. Значит, ну, продолжают бить, достают телефон, читают мои сообщения, постоянно угрожают изнасилованием, палку мне тычут между булок. Такие, ну что, мы тебя петушком сейчас сделаем. Ну и бьют, бьют, бьют. Их как моли, можешь их молить, можешь их не молить, они тебя продолжают бить. То есть я их, ну, просил, говорю, мужики, ну не бейте. Они бьют по одним и тем же местам лупят. У них навязчивая мысль, что мне кто-то заплатил или что я под наркотой. То есть у них постоянно они меня спрашивают, ну что ты под наркотой, а кто тебе заплатил, кто тебе заплатил. То есть у них одна и та же мысль, им, походу, объяснили, что все, кто протестует, они либо под наркотой, им заплатили. Вот, ну и постоянно выискивали, кто у меня информатор. Ой, не информатор, а координатор. Я говорю, мужики, у меня нет никакого координатора, я телеграм-каналы читаю. У меня лично никакого координатора нет. Но они в это не верят. Вот, ну и тут говорят, ну все, мы сейчас тебя заведем, и все, они это время говорили, что это были еще цветочки. Ох, и дальше ведут меня, это уже около Стеллы было, они меня вывели, ведут меня к автозаку другому, и тут я слышу вопли, лютые вопли такие. И они говорят, вот там один жирный, вот сейчас ты на его месте будешь. Ну, значит, захожу я в другой автозак этот, я говорю, мужики, я уже полностью осознал свою вину, не трогайте меня, я не собираюсь больше, ну, с вами в какие-то малейшие конфронтации вступать. Ну, их это, конечно, не интересует, они избивают парня, просто люто его месят. Он лежит в черном, он, походу, его с Серебрянки завезли, я не знаю. Но меня несколько раз мне влупили и положили в конце автозака. Ну, пацана бьют, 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 лупасят просто бесщадно. Он говорит, мужики, я уже кричать не могу. Они говорят, ну так не кричи. Вот, ну и продолжают его бить. Ну и потом что-то пацану совсем хреново стало, его из автозака вытянули. Ну, я понимал, что меня сейчас то же самое ждет. Ну и начинают меня точно так же лупасить. А меня уже в предыдущем автозаке, в принципе, неплохо отлупасили. То есть у меня уже все было покоцанное максимально. И они меня по тем же местам бьют. Я ору, ну, уже визжу, потому что боль просто невыносимая. Но их это, конечно же, не интересует, они меня продолжают бить. Я понял, что я больше не могу кричать. Я просто замолчал, ну и они бьют, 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 бьют. И в какой-то момент останавливаются и говорят, так, мужики, он, походу, от болевого шока что-то там откинулся. Ну, я уже не мог говорить, и до этого мне там тот боевик еще до входа в автозак по уху прописал так, что я как-то вот так вот мямлю, что-то так. Вот, но я просто понял, что я больше не могу реагировать ни на что. Ну, они меня, значит, облили водой и выкинули на землю, на бетон. Примерно через 25 минут приезжает скорая, и доктор говорит, ну, я не знаю, понял он думал, он понял, что я в сознании, но, соответственно, заявлять он этим не стал. Ну, и, соответственно, мне сразу капельницу вкололи, ну, и меня, и все, и увезли. И после этого я уже отрубился и очутился в больнице. Какая-то такая история. Как вас зовут, как вы сюда попали, сколько вам лет? Я Зайцева Мария Александровна, мне 19, родом из города Гомеля. Сейчас нахожусь в Минске. После протеста 9 числа меня ранило предположительно осколками светошумовой гранаты, и еще пара пуль у меня резиновых нашли. Мне досталось серьезно. Руку после осколков. И от пуль вы сказали, да, резиновая тоже пуля вас попала? Да, говорили, что у меня еще пули нашли. Сама, правда, я не помню, как там стреляли, так что не уверена. Меня оглушило после взрыва, а дальше уже мои знакомые и просто люди вокруг пытались меня тащить куда-то, и все еще попали фотографии, как я сижу в таком полумертвом состоянии. Меня оглушило, я ничего не слышу, не вижу. И с ним пытались еще общаться. Но потом, видимо, меня уже на скорую доставили и дальше увезли в больницу. Скажите, у вас на щеке я вижу какие-то следы, то есть это... Да, меня ранило в голову. Ну, еще порвала барабанную перепонку на этом ухе. И вы этим ухом сейчас не слышите, насколько я знаю, да? То есть... Этим ухом я не слышу, но оно может восстановиться. В принципе, с ним все не так плохо. Барабанная перепонка может зарасти. Вот. Пока что заживают раны от осколков и пули, а там уже и с ухом разберутся. Да, меня ослепило, и я еще ношу контактную линзу, у меня довольно плохое зрение. Одна из линз, она выпала после удара по глазу. Видимо, какие-то осколки прилетели. Но меня линза и спасла, благодаря этому я еще осталась со зрением. Правда, сейчас ничего не вижу из-за того, что я не могу их надеть. Но зрение есть, нормально. Со мной еще были мои знакомые, стояли в церкви, и, возможно, мне еще посторонние помогали, я не помню точно, я была без зрения и слуха. Сидела как-то, помню, на траве, и дальше уже почти ничего. Помню сам момент взрыва, как я упала на асфальт, и дальше кто меня вытаскивал, понятия не имею. Вышел с подъезда, ну, зашел за угол дома, ну, к магазину. Они уже стояли, ну, со щитами. Смотрю, бегут ко мне, а я один был. Говорю, не, говорю, я, ну, все нормально, что все равно положили, начали сбивать. Потом закинули в машину, в машине сбивали. И когда же в РОВД приехали, там еще пару раз сдали. Так, в принципе, все. Вы говорите, а вы куда шли? Еще раз можете повторить, из подъезда вы вышли, куда вышли? В магазин за сигаретами. Залили газом сразу. Потом избили. В машине добавили. Ну, в принципе, и все. Вас избивали прямо на улице? Да. Долго? Минуты 3. Почем били? Правой печени. Вы сейчас можете рассказать читателям, с какой травмой вы сейчас находитесь в больнице? Частично разрыв печени. Вам сделали операцию? Да. Вы как сюда попали? Вам вызвали сразу же скорую или вас забирали и потом уже с Окрестина? С дома вызвал скорую. Из дома? Да. То есть вы после избиения вы вернулись домой и уже вызвали скорую, получается, да? Да. Повторить, где и кто вас избивал? Где это происходило? На улице Грецкого задержали меня, и, ну, как бы кто, ну, сотрудники ОМОНа, я так понял, то есть в черной одежде, да, то есть в масках, ну, а кто конкретно не скажу, имен, ни фамилии, никто мне не представлялся, вот. Ну, и в самом микроавтобусе тоже номеров не скажу, даже марку, наверное, не вспомню, вот. Ну, а сколько человек это было? Еще раз, сколько? Сколько человек вас избивали? Ну, двое. Сразу один, получается, то есть дал по ногам, потом подбежал еще второй, но в самом уже бусе, то есть я лежал головой как бы, ну, в полу, то есть я, ну, закинул это под сидушку, чтобы не отбили, потому что руки за это застегнули за спиной, и все, как бы, то есть я не смотрел, сколько их там было, ну, в самом микроавтобусе. Ну, по разговорам, ну, человек 4 их там было сидело, то есть, может, больше, не знаю. Вот. Ну, так. Они что-то при этом говорили? Ну, матерились, угрожали там расправой какой-то физической, вплоть до чуть ли не летальных исходов, что, ну, задавали такие вопросы, там, рассказывали, кто тебя там купил, сколько тебе заплатили, ну, такого плана, то есть вещи слышал, ну, в принципе, все, то есть. Когда привезли по коридору, пропустили своеобразному тоже, то есть ногами где-то дубинками какими-то попинали. Вот, ну, в РУВД уже как бы все хорошо было, то есть, ну, физическая сила как бы не применялась, то есть, насильственная, то есть мы сидели, просто ждали. Через сутки нас отвезли я не помню, как этот изолятор называется. Где... Окрестина? Да, вот на Окрестину нас отвезли, где вот я был осужден, но потом по состоянию здоровья, то есть меня вывезли оттуда, то есть забрали в больницу, ну все, в принципе, то есть как-то так. Дзякую нашым калегам з парталу тут.by за іх таксама самаахвярную працу, за тое, што яны дапамагаюць фіксаваць, па сутнасці, гістарычныя падзеі, а таксама, канешне ж, злачынствы рэжыму Аляксандра Лукашэнкі. Заклікаю таксама ўсіх дапамагаць праваабаронцам і журналістам фіксаваць, каб адказнасць, справядлівая адказнасць знайшла ўсіх злачынцаў. Тым часам, спадарства, ўжо зараз ёсць у нас тэлефоннае злучэнне з нашай калегай. Ганна Галёта знаходзіцца каля рытуальнай залі ў Менску, дзе мае адбыцца сямейнае развітанне з адным з забітых пратэстоўцаў. Ганна, вітаю цябе і, калі ласка, адразу табе перадаю слова. Вітаю, студыя. Так, я зараз знаходжуся каля рытуальнай залі. Людзей тут не шмат. Я думаю, што каля чалавек 50, журналісты таксама прысутнічаюць. Аляксандра, наколькі я разумею, яшчэ не прывезлі, людзі чакаюць. Ці шмат людзей сабралося, таму што было паведамленне, што сям'я прасіла людзей не ператвараць сямейную частку развітання ў мітынг, а прыходзіць да метро Пушкінская, дзе мае адбыцца грамадскае развітанне, а вось там, дзе заля рытуальных паслугаў, там якраз каб сям'я магла пабыць сам насам з Аляксандрам. Я думаю, што беларусы пачулі бацькоў Аляксандра, таму што людзей тут не шмат. Я думаю, што чалавек 50 тут зараз знаходзіцца. Зразумела, Ганна, дзякуй табе за гэты каментар. Будзем надалей звязвацца з табою. Ганна Галёта, наша калега, была на тэлефоннай сувязі з Менску, якраз з-пад рытуальнага бюро. А мы працягнем, спадарства, эфір, напэўна, трэба было адразу гэта зрабіць. Скажу зараз, гаворка вось пра развітанне сёння мае адбыцца гэта з адным з забітых, адным з, бок не адзін, але адзін з забітых у часе мірных пратэстаў, Аляксандр Тарайкоўскі. Чалавек, якому было ўсяго 34 гады, чалавек, які меў сваю сям'ю, чалавек, які загінуў яшчэ 10 жніўня у часе адной з акцыяў пратэсту. Пры гэтым сваякі даведаліся пра гэта толькі ад журналістаў праз 2 дні. Што да сораму і ганьбы афіцыйных структураў, прыватнасці Міністэрства ўнутраных справаў, яны, канешне ж, пачалі адразу выкручвацца, казаць, што там сам вінаваты, сам меў там нейкую гранату, самавыбух учыніў, за гэта сам і закінуў, а мы такія белыя, у ружовым і ўвогуле ні пры чым. Хаця ёсць, канешне, і відэа, і сведчанні людзей, і відавочцаў, і таксама сваякоў, якія кажуць пра тое, што нічога падобнага на афіцыйную версію не адбывалася. Быў апрануты вельмі проста апрануты быў Аляксандр, ішоў на сваю кватэру пасля акцыі, пра гэта гаварыла, прыватнасці, жонка Аляксандра. Таксама вельмі паказальна, канешне, як афіцыйныя ўлады альбо узурпацыйныя ўлады Беларусі, яны ціснулі на факты біяграфіі Аляксандра, спрабуючы яго усяляк ачарніць, ужо забітага, ўжо нежывога, гаворачы пра тое, а вось ён быў крымінальнік, а вось ён такі сякі быў, хаця, канешне ж, гаспадарства, тут першай рэакцыі, нават гэта не пытанне, першай рэакцыі на падобныя цынічныя словы Лукашэнкі, ягоных служак, што дык што, можна забіваць чалавека толькі за тое, што ў яго быў нейкі факт у біяграфіі, ці тое, што было раней, тлумачыць дзеянні зараз. Пры гэтым, канешне ж, Пры тым, што адседзеў Александр цалкам, з яго была знятая судзімасць. Гэта абсалютна не пра гэта. А ніводны чалавек не павінен быць забіты, а ніводны чалавек не павінен трапіць пад гвалт і рэпрэсіі. Гэтага няма ў беларускім заканадаўстве. Гэта няма ў заканадаўстве аніводнай адэкватнай краіны. Нельга біць людзей, і калі сілавікі гаварылі пра тое, а вось там выйшаў на акцыю, нават выхад на акцыю не прадугледжвае таго, каб людзей білі, каб у людзей стралялі, кідалі нейкія там гранаты. Нічога гэтага няма. Вельмі строга рэгламентуецца ўжыванне фізічнай сілы сілавікамі толькі пасля шматлікіх папярэджанняў, толькі тады, калі трэба спыніць нейкія гвалтоўныя дзеянні грамадзяніна, толькі ў самых скрайніх выпадках можна ўжываць фізічную сілу, і пры гэтым не дзеля таго, каб збіваць чалавека на горкі яблык, альбо каб трапіў у кому, альбо каб быў забіты, а толькі дзеля таго, каб перапыніць ягоныя дзеянні, і на гэтым усё. Аднак усе апошнія гады мы бачылі абсалютнае беззаконне з боку сілавых структураў перад выбарамі, і міністр унутраных спраў Караеў, і узурпатар Александр Лукашенко у жывым эфіры давалі адмашку сілавікам, гаворачы ледзь не наўпрост, што вы пазбегнеце усялякай адказнасці, дзейнічайце там, крушыце, біце, забівайце, што хочаце, рабіце. Гэта, канешне ж, абсалютнае злачынства, якому няма аніякага тлумачэння. Сёння будзем яшчэ, спадарства, ладзіць стрым ужо якраз ад метро Пушкінская. Менавіта там загінуў, быў забіты Александр Тарайкоўскі. Менавіта там мае адбыцца грамадскае развітанне. Там будуць працаваць нашыя калегі. Пакуль што давайте на момант перанесемся ў Горадню, якая за апошнія дні, нельга сказаць, што толькі Горадня, але у тым ліку яна задавала тон падкрэслена мірным пратэстам, падкрэслена мірнай сіле народу, і ўжо зараз маем відэа над будынкам драматычна тэатру ў Горадні з'явіўся бела-чырвона-белы сцяг. Падобнае адбываецца, дарэчы, па краіне ў розных месцах, з'яўляюцца будынкі. Ага, мне падказваюць, што, магчыма, гэта будзе крыху падней, але ў Горадні застаемся ўсё-таки. Гарадзенскія святары, вот это тое відэа, якое маем зараз. Гарадзенскія святары выйшлі пад галоўную царкву Горадні, заспявалі «Магутны Божа». Гэта не папросту спеў, а такі духоўны гімн, малітва беларусаў, ужо зараз вашай увазе. Тихой ветой. Я таксама хачу адзначыць, спадарства, адзінства народу праяўляецца ў гэтыя дні абсалютна ва ўсіх частках грамадства, і велізарная салідарнасць і блогераў, і журналістаў, усіх незалежных медыяў. А ні пра якую канкурэнцыю ў гэтыя дні гаворкі нават не можа весціся, гэта папросту нейкі абсурд. Мы ўсе зараз працуем для Беларусі, усе робім адную справу, і велізарны дзякуй усім калегам з іншых медыяў, матэрыяламі якіх мы карыстаемся ў нашых эфірах. Ужо зараз маем, спадарства, мажлівасць падключыцца да стрыму Радыё Свабоды з месца грамадскага развітання з Александром Тарайкоўскім, гэта метро Пушкінская ў Менску, калі ласка. Ну, очень плохо, что государство до такого дошло, что так опустилось. Я таксама Зря они, хочу конечно, так адзначыць, сделали, да. спадарства, адзінства народу Сярод вашых знаёмых, блізкіх быў хтосьці затрыманы падчас апошніх падзей? Да, были люди. Грамадства і Што яны велізарная распавядаюць? салідарнасць Ну что жестоко обращаются, журналістаў, что это не похоже на Беларусь, на ту мирную процветающую страну. А ні пра якую канкурэнцыю у нас у гэтыя дні Очень плохо за кадром. Показывают по телевизору, можа весціся, это лишь 5%. А что творится 95% абсурд. за Мы кадром, все все очень зараз мрачно. працуем для Беларусі, усе робім А адну вы справу. ведаеце, што І вот рабочыя на розных велізарны прадпрыемствах дзякуй таксама усім збіраюцца, абмяркоўваюць калегам гэта, з іншых звяртаюцца да медыяў, кіраўніцтва. Да, конечно. матэрыяламі Вы якіх ставіцеся мы да? карыстаемся А, у правильно, все нашых должны, мы эфірах. единая страна, Ужо все зараз должны поддерживать один маем, одного. спадарства, мажлівасць Нас не падключыцца запугать. да Видите, сколько стрыму людей уже Радыё собралось? Свабоды з месца Мы за единое целое. грамадскага развітання з Александром Тарайкоўскім, Можна? гэта метро Пушкінская ў Менску, калі ласка. Но очень плохо, что государство до такого дошло, что так опустилось. Я таксама Зря они, хочу конечно, так адзначыць, сделали, да. спадарства, адзінства народу Сярод вашых знаёмых, праяўляецца блізкіх ў быў гэтыя хтосьці затрыманы дні падчас абсалютна апошніх ва падзей? ўсіх Да, частках были люди. грамадства, і Што яны велізарная распавядаюць? салідарнасць Ну что жестоко блогераў, і обращаются, журналістаў, что это не усіх похоже на незалежных Беларусь, на ту мирную медыяў. процветающую страну. А ні пра якую канкурэнцыю у нас у гэтыя дні Очень плохо за кадром. гаворкі Показывают по телевизору, нават не можа весціся, это лишь гэта папросту 5%. А что нейкі творится 95% абсурд. за Мы кадром, все все очень зараз мрачно. працуем для Беларусі, усе робім А адну вы справу, ведаеце, што і вот рабочыя на розных велізарны прадпрыемствах дзякуй таксама усім збіраюцца, абмяркоўваюць калегам гэта, з іншых звяртаюцца да медыяў, кіраўніцтва? Да, конечно. матэрыяламі якіх Ставіць. мы У раёне метро карыстаемся Пушкінская на у месцы нашых гібелі эфірах. Единая страна. Александра Зараз, Тарайкоўскага, які маем, ўдзельнічаў у спадарства, пратэстах мажлівасць 10 жніўня і загінуў. Свабоды Збіраюцца з месца людзі, сёння адбываецца грамадскага пахаванне, сям'я і блізкія Александром развітваюцца з Тарайкоўскім, Александром. гэта метро Пушкінская І ў Менску. грамадскае развітанне і Очень павагу плохо, что государство до такого памяці дошло, гэтага что так чалавека. опустилось. Людзі таксама прыйшлі Таксама хочу выказаць на адзначыць, месцы ягонай спадарства, гібелі. адзінства народу Сярод вашых знаёмых, праяўляецца блізкіх ў быў гэтыя хтосьці затрыманы дні падчас абсалютна апошніх ва падзей? ўсіх Да, частках были люди. грамадства, і Што яны велізарная распавядаюць? салідарнасць Ну что жестоко блогераў, і обращаются, журналістаў, что это не усіх похоже на незалежных Беларусь, на ту мирную медыяў. процветающую страну. А ні пра якую канкурэнцыю у нас у гэтыя дні Очень плохо за кадром. гаворкі Показывают по нават телевизору, не можа весціся, это лишь гэта 5%. папросту Дзяўчаты, можна да вас звярнуцца? абсурд. Мы ўсе зараз Якія ў вас працуем думкі наконт таго, што для ў Беларусі Беларусі, адбываецца ў апошні час? справу. Што вот Это рабочие ужасно. То есть, Дзякую ну, с одной стороны, это очень прекрасно, коллегам потому что люди, я ни разу не видела, чтобы люди были настолько сплоченные. То есть я смотрю новости, у меня, не знаю, у меня такой восторг с того, что люди, они Александра не Тарайкоўскага, які они нет ничего ўдзельнічаў у плохого, они просто ходят, они все вместе, они убираются за собой. То есть, я считаю, с какой-то стороны, это все настолько сплотило людей, что это обязано было произойти. Поэтому, ну, я очень рада тому, что происходит. Очень грустно, что люди страдают, что гибнут. И я полагаю, что 12, поэтому, видимо, пора замолчать. Спадарства, крыху замінкі атрымаліся, тэхнічнай пэўнай складанасці. Спрабуем паралельна іх вырашыць, але літаральна праз момант вернемся на стрым. Дзякуй. выглядае Менск у гэтыя хвіліны. Мінута, хвіліна маўчання па загінулым тут 10 жніўня Аляксандры Тарайкоўскім людзі сабраліся, каб ушанаваць ягоную памяць, а таксама ягоная сям'я ў гэтыя хвіліны развітваецца з ім. І сёння адбудзецца пахаванне. На гэтым месцы збіраюцца людзі ўжо з наступнага дня, як стала вядома пра смерць Аляксандра. Доўгі час ніхто не ведаў, што гэта за чалавек, але людзі прыносілі адразу кветкі на тое месца, дзе ён загінуў. І збіраюцца тут штодня. Адзін з людзей, з якім нам удалося пагаварыць за гэты час, сказаў, што спадзяецца, што гэтая плошча будзе называцца плошчай міру і згоды. Можна да вас звярнуцца? Звярнуцца можна, але ж я не дам інтэрв'ю. Прабачце. Шмат людзей. Людзі выходзяць ва ўсіх месцах Беларусі, ва ўсіх гарадах, маленькіх і вялікіх, выходзяць на прадпрыемствах. Добрый день. Добрый день. Вот это вот, что сейчас вы видите, это крик всей Белоруссии. И если чиновники, те депутаты, которых мы же выбираем, в душе не изменится, это будет тогда гражданская война. Могут они это понять? Это крик всей Белоруссии. Як вы думаеце, яны ведаюць пра тое, што адбываецца? Яны ведаюць, маюць усю інфармацыю пра тое, што адбываецца? Я не знаю, ведают они там или нет, доносят до них или нет, или не, они смотрят в одно ухо, впускают, другое выпускают. Пусть услышит народ. И пусть переменится. Поменяем и герб, флаг. Не изменится, пока те, кто будет сидеть в этих кабинетах, не изменится. Дзякуй вялікі. Вельмі у роспачы знаходзяцца людзі, часам вельмі эмацыйныя. Патрабуюць трыбунал. Усе былі сведкамі дзеянняў праваахоўных органаў, якія людзі ацэньваюць як жорсткія. Бачылі і затрыманні ў жорсткай форме, выкарыстанне спецсродкаў, светашумавых гранат, гумовых куляў, ад якіх людзі атрымлівалі цяжкія траўмы і знаходзяцца цяпер у шпіталях. Людзі распавядаюць пра катаванні ў турмах. Пасля вызваленняў людзі патрабуюць, каб над тымі, хто рабіў гэтыя дзеянні, быў учынены суд. Можна да вас звярнуцца? Мы ў жывым эфіры Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, што думаеце наконт таго, што ў Беларусі адбываецца ў апошнія дні? Это ужас ужасный. Это самый настоящий фашизм. Когда президент уничтожает свой народ. Просто планомерно уничтожает свой народ. Белорусы очень терпеливые и мирные люди, но всему приходит предел. Люди поднялись как один, и мы не остановимся. Мы не простим, мы никогда не простим этих зверств. Мы хотим перемен, мы хотим счастливой и лучшей жизни для себя и своих детей. И не верьте никому, кто говорит, что здесь собрались маргиналы, безработные, уголовники. Неправда. Это мы самые обычные, простые люди. Рабочие, учителя, врачи, айтишники, пенсионеры. Посмотрите, здесь приходят целыми семьями. Все три поколения. Бабушки, дети, внуки. Люди как один поднялись против этого варварства. Фашисты это были враги, а здесь сейчас убивают наших людей ОМОНовцы, это наши люди, которых мы кормим. За наши налоги они живут, и они так издеваются над людьми. Это нужно прекратить немедленно. И я думаю, что, может быть, это будет не быстро, но это будет. И... Ой. Як вы думаеце, ці змогуць людзі дамагчыся, каб быў суд над гэтымі людзьмі, якія перавысілі свае паўнамоцтвы, якія катавалі людзей? Мы будем очень бороться за это. Народ встал как один, потому что больше терпеть нельзя. И я думаю, что да. Я даже уверена в том, что каждый понесет наказание по заслугам. З вашых блізкіх ці знаёмых хтосьці быў затрыманы ў гэтыя дні? Моя близкая подруга. Они с мужем ехали, их машину просто расстреляли. Они просидели на Окрестина двое суток. Я вчера была там вот, пыталась помогать, волонтерить, и как раз они приезжали за документами, за вещами. Это ужасно. Што яны распавядаюць? Можаце расказаць? Они ехали с мужем просто домой в машине. Их машину расстреляли, они остановились испуганные, потом попытались уехать. Их окружили со всех сторон, просто пошли на таран, их вытащили из машины и забрали на Окрестина. На Акрэсціна што было? Я пока еще не знаю точно подробностей, потому что они вчера были в шоковом состоянии. Я не хотела их расспрашивать. Нужно людям дать немножечко отойти от этого ужаса. И потом мы все будем знать точно. Дзякуй вам вялікі. Сведчанне тых, хто выйшаў з Акрэсціна і з іншых беларускіх турмах, ёсць на нашым сайце, ёсць на нашых каналах у сацыяльных сетках. Гэта відэа сведчанні, жывыя людзі, на якіх можна паглядзець і паслухаць, што яны перажылі за гэтыя дні, з чым яны сутыкнуліся. Можна да вас звярнуцца? Мы ў жывым эфіры Радыё Свабода. У вас прыгожыя кветкі, што яны абазначаюць? Символ свободы в Беларуси. Мы хотим выразить здесь свою волю. Мы хотим показать, что мы люди, мы нация. Мы хотим, чтобы тот человек, который погиб за нас, проявить с ним солидарность, почтить его память. И мы надеемся, что в Беларуси наступят перемены. Вот ёсць афіцыйная версія, што чалавек загінуў ад таго, што ў яго выбуховая прылада ўзарвалася ў руках. І жонка кажа, што не, гэта немагчыма, нічога ў яго не было. І паглядзела відэа ў сацыяльных сетках, кажа, ну я ўпэўненая, што ён быў забіты. Вы як ставіцеся Конечно, да? это неправда. Конечно, это неправда. Есть много свидетелей, и многие присутствовали в этот момент, и люди видели, что у человека не было в руках абсолютно ничего, военные стреляли просто в него, и все. Это вранье, это неправда. А, як вы думаеце, якія будуць вынікі расследавання? Но если власть поменяется, все будет по-честному, все расследуют и накажут виновных. При нынешней власти расследования не будет. Просто все будут опять врать, опять говорить неправду. Как это всегда было. Я не верю в справедливый суд в теперешнем виде Беларуси. Я верю, что как только наступят перемены в нашей стране, как только мы выразим все свою поддержку, негодование теперешней ситуации, тогда все изменится. Так не будет, как сейчас. А хтосьці з вашых блізкіх, сяброў ці знаёмых быў затрыманы ў апошнія дні? Да, у меня много друзей ну, и дальних родственников, которые столкнулись с этими задержаниями. И все мы пережили, конечно, очень трудные 3-4 дня, когда они были в изоляторах временного содержания. Поэтому эта беда коснулась каждого, наверное, белоруса. Или через кто знает кого-то. Поэтому І што яны распавядаюць пра, у якіх умовах яны знаходзіліся, як з імі абыходзіліся? Что происходит там, это, конечно, не человеческие отношения, это так нельзя относиться к людям. Тем более к своим людям. Мы белорусы, мы друг друга зачем должны бить, унижать? Это страшно на самом деле. У меня дрожь в голосе, потому что, ну, меня это до глубины души просто убивает это все. И я не могу не прийти сюда, не могу по-другому сказать, потому что меня действительно это очень сильно волнует, и я не знаю, как сдержать эти эмоции, потому что реально это ужас. Это не должно происходить. Дзякуй вам вялікі. Паспрабуем падняцца і паказаць зверху, што на гэтым участку, у гэтым раёне Менску адбываецца. Тут сабраліся людзі ўжо не першы дзень, каб аддаць павагу Аляксандру Тарайкоўскаму, які загінуў на гэтым месцы 10 жніўня. Ён удзельнічаў у пратэстах і позна ўвечары перад гэтым Пускай пазваніўшы сдохнет! Позна ўвечары пазваніўшы жонцы, сказаў, што ідзе да хаты, і пасля яна ўжо не магла яго знайсці некалькі дзён і нават не ведала, што з ім адбылося. Мне. мяне вот пасярод людзей так шмат, што мне дык вот зусім не відаць, колькі там людзей і як это ўсё выглядае, але камера высока, і вы можете бачыць, што там адбываецца. На гэтае месца прыходзяць людзі. Прыязджалі 12 жніўня сюды амбасадары краінаў Еўразвязу, якія знаходзяцца ў Менску. Яны ўскладалі кветкі і таксама кланяліся гэтаму месцу. У гэты самы момант жонка Аляксандра спрабавала даведацца, яшчэ мела надзею, што Аляксандр, можа быць, гэта не той, не ён загінуў, але пасля апазнання цела гэта пацвердзілася, і ў гэтай хвіліны сям'я Аляксандра Тарайкоўскага развітваецца з ім. У яго маленькая дачка, 3 гады. І яшчэ одно дзіця у гэтай сям'і выхоўваецца. Жонка засталася пасля гібелі Аляксандра адна з двума дзецьмі. Як распавядае яна і сябры Аляксандра, Аляксандра быў індывідуальным прадпрымальнікам, працаваў самастойна на сябе, рабіў усё для сваёй сям'і. І таксама жонка кажа, што ён быў абураны тым, як жорстка затрымліваюць людзей, што прымяняюцца спецсродкі, што ў іх кідаюць светашумавыя гранаты, страляюць гумовымі кулямі. І гэта найперш яго абурала. І тут, у гэтым раёне, вот яго забілі не так далёка ад ягонага дома. Спадарства, тым часам Лукашэнка анансуе, што вось зараз будзе ён ездзіць па прадпрыемствах, размаўляць з працоўнымі, пачуў ён народ, пагаворыць з імі пра іх праблемы. Адразу хацелася б дадаць, што, напэўна, спадзяванні Лукашэнкі марныя на тое, што атрымаецца адкаціць неяк назад, таму што а як ты назад адкаціш, калі уваскрасіць забітых ужо немагчыма? Дзякую нашым калегам з Радыё Свабода за магчымасць карыстацца іх працаю таксама для вас. Ну а ўжо зараз таксама далучаецца да нашага эфіру і наша калега Кацярына Андреева, якая таксама мае жывое ўключэнне з месца развітання. Перадаю слова зноўку на Менск. Вітаю гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на станцыі метро Пушкінская, дзе цяпер сабраліся тысячы людзей на грамадзянскую паніхіду па Аляксандры Тарайкоўскім. Я нагадаю, што Аляксандр Тарайкоўскі загінуў у ноч з 10 на 11 жніўня падчас наступу сілавікоў у гэтым раёне. Паводле афіцыйнай версіі МУС, смерць наступіла ў выніку разрыву не высветленага, не усталяванага выбуховай прылады. Аднак людзі сцвярджаюць, што гэтая версія непраўдзівая, што ён насамрэч загінуў, бо менавіта у яго цэліліся і па ім прыцэльна патрапілі сілавікі. Супрацьстаянні тут былі вельмі жорсткія. Мы працавалі ў тую ноч таксама тут. Цяпер вы бачыце, што тысячы людзей з кветкамі прыйшлі на гэтае месца, месца памяці, каб аддаць сваю пашану загінуламу. І таксама варта адзначыць, што спачатку гэтае развітанне планавалася на Альшэўскага 12 у развітальнай зале, аднак сям'я загінулага папрасіла, каб людзі сабраліся тут на грамадзянскую паніхіду, таму што цяпер сям'я не ў стане камунікаваць з людзьмі, не ў стане гаварыць з журналістамі, таму людзі і паслухаліся і прыйшлі сюды, як і прасіла жонка загінулага Аляксандра Тарайкоўскага. Паглядзіце, якая цяпер пануе тут атмасфера. Машыны сігналяць проста не спыняючыся, сотні машын прыязджаюць па вуліцы Прытыцкага. Людзі з кветкамі. Неймаверна, тут будзе проста мора кветак, калі калі ўсе разыдуцца, але ці разыдуцца сёння? Цяжка сказаць, бо ўжо некалькі дзён запар людзі стаяць не толькі тут, але і ў розных кропках гораду і ў розных гарадах краіны. Давайце пагаворым з тымі, хто прыйшоў на грамадзянскую паніхіду па Аляксандры Тарайкоўскім. Добры дзень, тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Чаму сёння столькі людзей прыйшлі развітацца з Аляксандрам Тарайкоўскім? Часам кажуць, што вось беларусы неяк так апалітычна ставяцца да ўсіх падзеяў. Ці даводзіцца пра гэта казаць цяпер, пасля таго, што адбылося з намі на гэтым тыдні? Мне кажется, что за последние несколько дней мы проснулись в совершенно другой стране, и особенно это было очевидно после того, когда нам включили интернет, и все, кто в эти дни не был на улицах, увидели то, что, по сути, к нам вторглись какие-то новые фашисты в новой черной форме. И вся наша идеология, которая нам рассказывала, что мы фашизм победили, показала, что именно они и есть фашизм. Людей хватали, уничтожали, убивали. Я сам был здесь, вот там, когда происходили здесь события во вторник. Это просто ужас. Именно поэтому это нашло отклик прямо во всех слоях населения. Мы же видим, что от бывшего министра культуры до рабочих Химволокно все люди вышли, все люди негодуют. И власть должна понять, что так, как было, больше не будет. Мы их ненавидим. И отдельно я хочу сказать, что ОМОНу никакого прощения нет. То, что они делали, это просто зверство. Я не понимаю, почему люди постоянно говорят: «ОМОН, сложи щиты». На мой взгляд, с этими людьми больше никогда ни о чем нельзя разговаривать. И нужно обязательно судить. Дзякуй, што падзяліліся сваім меркаваннем. Добры дзень, тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Скажыце, з якімі пачуццямі вы сёння тут? Вядома, гэта паніхіда, але вось якія вашы асабістыя пачуцці, што вы адчуваеце, стоячы на гэтым месцы? Вы знаете, первое, скорбим вместе с семьей, соболезнования близким, родным. Горе очень-очень большое не только для семьи, но и для нас всех, белорусов, всех до единого. Вы знаете, когда случается такая проблема и такое горе в семье, это очень страшно. И вы знаете, ну, не передать просто словами. А здесь мы все вместе собрались поддержать, но видите, сколько очень много людей. Все они с этой мыслью. Ну и хочется перемен, чтобы мы жили лучше. Спасибо. Дзякуй вам. Беларусь! Жыве Беларусь! Добры дзень. Добры дзень, добры дзень. Тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Хацелі пагаварыць з вамі пра тое, што адбылося ў нашай краіне ў апошнія дні. З якімі пачуццямі вы прыйшлі сёння сюды? Я плачу и скорблю. Мне очень сложно на самом деле говорить, я попрошу, чтобы мой муж сказал, потому что мы с ним единомышленники. Но то, что сегодня происходит в нашей стране, это недопустимо. Мы не скажу, чтобы были аполитичными людьми, мы всегда наблюдали за ситуацией в Республике Беларусь. Но мы, белорусы, мирные люди. И все, кто мы вышли сегодня сюда, мы вышли с цветами, мы вышли с ленточками, с горечью в сердце, с тем, что происходит сегодня у нас. Смотреть равнодушно невозможно. Дома невозможно просто оставаться. У тебя много домашних дел, как у любой семьи, как у любого человека, у которого есть дети. Но мы здесь сегодня, чтобы хоть как-то поддержать белорусский народ, сказать «нет» свое категоричное тому, что происходит сегодня в нашей стране, выразить слова благодарности нашим всем людям, которые как могут выходят. Бабушка со стульчиком, дедушка, который нам бесплатно просто раздал эту ленточку. Каждый вносит свой хоть маленький вклад. Всем спасибо. И мы верим, что при таком классном народе, при таких сплоченных людях у нас все должно быть хорошо, потому что мы этого достойны, и мы этого заслужили. Мы просто люди, мы не овцы, мы люди, мы просто работаем на это государство, платим налоги, ничего не скрываем, но нельзя так. Всегда есть такая поговорка: относись к людям так, как ты хочешь, чтобы относились к тебе. Мы к государству со всей душой были, к сожалению. Наступила точка невозврата. И мы здесь. Спасибо вам, что вы с нами. Дзякуй вялікі за ваше меркаванне. Вось міністр Караеў на днях выбачыўся перад тымі, хто, паводле яго словаў, выпадкова патрапіў пад раздачу. Што вы думаеце пра гэтыя словы міністра? Адразу хочу сказаць, папрасіць прабачэння, калі я буду гаварыць з памылкамі, бо я не заўжды ўжываю беларускую мову, але жадаю гэта делать зараз і потым заўсёды. Наконт заявы Караева, гэта ў боксе называется «боец поплыл». Есть такі тэрмін. Гэта класічны такі для всех аматараў дэтэктываў, они ведаюць класічны такі прыём гульні у дрэннага паліцэйскага і добрага паліцэйскага. Так вось, нам предлагают зараз, прапануюць такі варыянт нейкага кампрамісу, каб улада засталась на месцы, та ўлада, якая хлусіла 26 год, якая хамскі сабе паводзіла, фальсіфікавала выбары не толькі ў гэтым годзе, але заўсёды. Усе об этом ведаюць. І я лічу, што людзі, беларусы, достойны, павінны і достойны жыць у свабоднай дэмакратычнай краіне, дзе іх галаса паважаюць, дзе яны не лічацца за быдла. І мы ўсе за перамены. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Дзякуй за ваше меркаванне. Так, конечно. Сказать, что настоящая диктатура, классическая сейчас хунта, это силовики стали военной хунтой. Вот когда она сейчас уйдет и министр МВД уйдет в отставку, считайте, мы победили. Ой, это нужно добиться сегодня или завтра. Вот это военная хунта, это эскадроны смерти, силовики. Это есть настоящая, которая в Венесуэле, она у нас тоже сейчас выходит на первый план. Дзякуй за вашыя словы, за ваше меркаванне. Варта адзначыць, што тут няма нейкай арганізацыі мерапрыемства, людзі самаарганізуюцца, і кожны аддае сваю пашану загінуламу так, як можа. Хтосьці прыйшоў са сцягом, хтосьці з кветкамі. Таксама вы можаце пабачыць чорныя балончыкі. Людзі трымаюць у руках, паднялі рукі дагары з чорнымі балончыкамі. Дагэтуль былі белыя, ну а вось сёння чорны колер пераважае ўсё ж. Давайте пройдзем да людзей, трошкі спусцімся з гэтага ўзгорку трошачкі і пагаварым вось з моладзю, пагаварым з вамі. Добрый дзень, Белсат, вядзем жывы эфір. З якімі пачуццямі прыйшлі сёння сюды? Очень больно. Очень. Шмат хто ледзь хавае слёзы. Я бачу шмат дзяўчат у чорных акулярах. Туды магла стрымаць свае пачуцці і слёзы. Ці слёзы гэта адзінае, што сёння ў нас ёсць? Я вам скажу так, что кроме того, что больно, обидно, я просто не могу выразить свои эмоции. Просто очень больно. Дзе вы былі 10 увечары? Мы были... Где мы были 10-го? Мы были на Партизанской. Мы были на Партизанской. Там таксама адбываліся падзеі, так? Возле ГИПа были светошумовые гранаты. Стреляли. Взрывы были по... Ну, мы рядом живем с ГИПа. Все небо разрывалось, было очень страшно. Так, гэта насамрэч вельмі страшна. Трымайцеся, сілаў вам. Спасибо, и вы. Дзякую. Тысячы людзей на Пушкінскай сабраліся на грамадзянскую паніхіду па Александры Тарайкоўскім, загінулым у ноч на 11 жніўня тут, каля метро Пушкінская. Каля крамы «Багатыр», дакладней, гэта адбылося вось проста праз дарогу, я яе бачу. Тут былі самыя жорсткія сутыкненні ў горадзе хіба у тую ноч. Людзі будавалі барыкады, перакрывалі рух, калі даведаліся, што едзе вайсковая тэхніка. Частка людзей пабегла хавацца ў двары, а сілавікі пераследавалі іх з ружамі, помпавымі стрэльбамі, з якіх стралялі проста па дварах, людзі хаваліся ў пад'ездах. У тую ноч наша здымачная група таксама ледзь не патрапіла пад светлашумавую гранату, былі вымушаныя хавацца проста ў нейкіх добрых людзей, якія нас пусцілі ў сваю кватэру. Гэтая ноч была страшная, гэта без перабольшвання. Тым не менш, і на гэтай паніхідзе, і на такой сумнай падзеі пануе пратэставы настрой, і людзі скандуюць проста цяпер: «Свабоду, сыходзь». Усе, з кім мы гаварым, хочуць толькі аднаго. Яны хочуць, каб Аляксандр Лукашэнка сышоў у адстаўку. Давайте яшчэ запытаем у людзей, якія іхнія патрабаванні да ўладаў. Бачым хлопца з плакатам са зваротам да міністра Караева. Давайте пройдзем да маладога чалавека з плакатам. Добрый дзень, мы вядзем жывы эфір, тэлеканал «Белсат». Пакажыце нашым гледачам, што тут напісана. Вы не прымаеце выбачэнні ад міністра Караева? Абсолютно нет. Нет, я считаю, что человек должен нести ответственность, не знаю, самую высокую, самую сильную. Человек, который вот отдает приказы, остается в кабинете. Остается сам невредимым, остается безнаказанным. Такую справедливость никто терпеть не должен. Скажыце, а што павінны зрабіць улады цяпер? Што б вы хацелі, каб зрабіў Аляксандр Лукашэнка? Что я хотел бы, Лукашенко не сделает, но во что хоть на 1% можно поверить и пофантазировать, что министры схватят Лукашенко и отдадут под суд его, под справедливый, под народный суд. И тогда, возможно, они и будут как-то прощены, может быть. Они должны только пойти на содействие прямое с народом, я считаю так. Дзякуй вялікі. Добрый день. Вот уже говорили Так, вам. Ужо гаварылі. Хацелі, добра, тады у вас вось хацелі запытаць, вы з бел-чырвона-белым сцягам, вельмі шмат, дарэчы, сцягоў сёння тут. Да, слушаю вас. Так, дзе вы былі ў тую ноч, прыгадайце, з 10 на 11 жніўня? С 10? Ну, 10 я особо никуда не выходил, а вот следующий день мы начали Спадарства, на жаль, зноўку тэхнічныя праблемы, будзем іх спрабаваць вырашаць альбо самастойна, альбо з дапамогай нашых калегаў з іншых медыяў. Пакуль што, спадарства, на момант хацеў прапанаваць вам невялічкі матэрыял без каментара пра забастоўкі па краіне. Якраз людзі выходзяць па ўсёй краіне, пратэстуючы найперш супраць гвалту і несправядлівасці, развязанай узурпатарамі ад улады. Вашай увазе. Вось бачыце, нават зараз, ага, ўжо маем. Вяртаемся, спадарства, не да студыі нават, а літаральна на момант аднаўляем сувязь з Менскам. Кацярына Андрэева працуе на месцы грамадскае развітання з Александром Тарайкоўскім. Гэта Менск, слова ём. Людзі скандуюць: «Жыве Беларусь!» Вельмі эмацыйная сёння тут, канешне, проста наэлектрызавана і атэіст. Белсата пострадал кто-нибудь? Из журналистов? Спадарства, як бачыце, все-таки тэхнічныя праблемы ёсць, але вось два моманты хацеў заўважыць з таго, што прабівалася. Першае, людзі крычалі: «Выпускай». Рэч у тым, што працягваюць сотні і сотні, а дакладную колькасць на сёння ніхто не ведае. Вы пішаце, у тым ліку нам у чаце, каб мы сказалі колькасць затрыманых, якія працягваюць заставацца ў няволі рэжыму Лукашэнкі. Не ведае ніхто колькасць, але людзі дакладна застаюцца ўсцяж у няволі. Таксама частка людзей не знойдзена, іх невядомае знаходжанне і сёння. Таму, канешне, рана абдымацца з амапаўцамі і крычаць, што всё класна, мы ўсе разам, пакуль нашыя суайчыннікі, мірныя грамадзяне, знаходзяцца ўсцяж у няволі, што з імі адбываецца там, невядома. Таксама прабілася да нас вось пытанне кагосьці з грамадзянаў да нашай Каці Андрэевай пра тое, што журналістам Белсату таксама пацярпелі яны. Мэтанакіравана сілавікі палявалі на журналістаў, у прыватнасці да нашага тэлеканалу, палявалі і на людзей, і на тэхніку, а таму вось, спадарства, не ўсе тэхнічныя праблемы можам вось імгненна развязваць, таму зноўку звяртаемся па дапамогу да нашых калегаў з Радыё Свабода і рэстрым ад іх з месца грамадскага развітання ў Менску каля метро Пушкінская, дзе і загінуў Александр Тарайкоўскі, ўжо зараз вашай увазе. В своем деле, ну, просто артист. В ребра пули и в спину гранаты. Может, это призвание, садист? Все, кто мыслит не так, виноваты. Но когда ты приходишь домой, обнимая жену и сына, и осанка, и взгляд прямой, идеальная прямо картина. Отрицаешь ты страшный суд, но ведь суд людской, он страшнее, отговорки тут не спасут. Псом ты был, не бывает вернее. Мерой полной воздастся всем, палачам, командирам и выше. Вы уйдете в ничто насовсем, мы ж свободным воздухом дышим. Дзякую, але што вас это натхніла на такі верш? Чаму вы яго напісалі? Ну, это реальная эмоциональная реакция нормального человека. Просто у меня так, ну, вышло. Все. Ну, Тоже достаточно ясно все то, что происходит. Это Але не ўсе ведаюць пра гэта. Вот мы толькі што размаўлялі з жанчынай, яна кажа, да мяне падыходзяць увесь час людзі, якія не ведаюць пра тое, што адбылося ў апошнія дні, не ведаюць пра затрыманне. Я бы размаўляў па-беларуску, але Калі ласка, гаварыце па-расейску. Мне часто приходится это рабіць, поэтому скажу так, что, естественно, степень информированности общества достаточно уже большая, но еще есть значительная часть людей, которые действительно не сильно гуляют в интернете, и у них уже сформировался определенный стереотип и поведения, и мысли, и сложно им дальше просмотра вечерней программы там телевидения дойти. Вот в чем дело. Вы глядзіце беларускае тэлебачанне? Ну, иногда. Я просто ў апошнія дні звярнула ўвагу, там нічога пра гэта не гавораць і паказваюць увесь час ну, нейкія нарады, гэта важныя, канешне, тэмы. Безусловно, я просто много вижу. Вот, ну, много вижу як интернета, можно иногда я много вижу. Вувузела, да. Я много вижу интернета, смотрю, как и многие мои друзья и так далее. И скажу, что просто БТ это можно посмотреть чисто для сравнения картинки и немножко посмеяться. Любой, кто умеет что-то сравнивать, анализировать, это просто смешно. И я даже удивляюсь косности вот этого режима, который не может даже в такой тяжелый, трагический и очень сложный для них момент как бы быть гибче, хитрее. Или это уже исходит от человека, который совсем забронзовел и так далее. Ну, понимаете. Можа, Аляксандр Лукашэнка таксама не ведае. От мяне ўразіў плакат, з якім учора выйшлі работнікі МТЗ, бо ён казаў пра іх, ну, там выйшлі 20 чалавек. І людзі напісалі на плакаце, што нас не 20 чалавек, нас 16 тысяч. Можа, ён сапраўды не ведае, ён жа казаў, што не карыстаецца інтэрнэтам, што адбываецца Ну, і на падставе таго, што ён ведае, прымае рашэнне. Ну, вы знаете, в это не очень верится. Почему? Потому что степень закапсулирования, ну, не может быть такой, понимаете? Просто человек уже создал, ну, видимо, свою картину мира, и из нее сложно выйти. Это как у Маркеса «Сто лет одиночества», понимаете? Там действительно, ну, та же сюр какой-то, понимаете, тут творится. Самое страшное, что это может вылиться в какую-то фантасмагорию, даже кровавую. Вот что все этого боятся. Хотя, действительно, мне звонил приятель, у меня очень многие одноклассники, я коренной минчанин, уехали за рубеж. Я тут заканчивал 51-ю школу, она же 29-я гимназия на Юбилейной площади. Он говорит: «Я просто восхищен вами, белорусским народом, я горжусь, я никогда такого не ожидал». Он тоже переживает, следит. Но просто ему кажется это ужасно диким. Как так можно было перейти эту грань? Мы все, конечно, на этой грани стояли, и было ясно, что и раньше во время Няўжо можна было ўявіць, што на вуліцах Менска і іншых гарадоў будзе ліцца кроў? Ну, у Салігорску мне учора людзі распавядалі, што ў іх плошча была ў крыві, не маглі яе адмыць. І былі затрыманыя работнікі Беларусь-Калія, якія, ну, працуюць, гэтых людзей Я ведаю. разумею вас. Понимаете, в чем дело? К этому в любом случае все шло. В воздухе пахло вот от крови натурально. Почему? Потому что ведь это уже было, только это было, впрыскивали достаточно малыми дозами, понимаете? Это было 10-й год, там выборы следующие были. Мы все это видели, но это просто общество это как-то переваривало, когда это было, так сказать, в автозаках тоже били людей. Ну, это все было, только это было какие-то капли. А сейчас та соломинка, которая спину верблюду переломала. Даже не соломинка, тут уже целый вот стены бросили. И причем подожгли его еще в придачу. Я говорю, я просто удивляюсь лишний раз этой какой-то ограниченности. Но я не понимаю вообще. Масса было вариантов, даже похитрее сработать, написать там 55, но, видимо, самолюбие не позволило или гипертрофированный какой-то вождизм. Дзякуй вялікі. Пойдзем далей гаварыць з людзьмі. Дзякуй. Слушаю периодически радио «Свобода» Беларусь, да? Белорусская? В вашей белорусской службе, конечно, вот я когда несколько раз включал послушать, ну, я вот это Москву слушаю и так далее. У вас, ну, какие-то стримы почти не попадали. В последнее время вы не Спадарства, як бачым, тэхнічныя перашкоды ёсць і ў нашых калегаў з Радыё Свабода, усе супольна стараемся іх развязаць. Між тым, вось ваше смс-паведамленне, одно з тысячаў. Что вы скажете о последнем выступлении Лукашенко о переговорах с Путиным по поводу данной ситуации? Ну, вось, уласна, ведаем, што Лукашенко выступіў з уласным планам па развязанні сітуацыі, якую сам Лукашенко і стварыў і за якую яму ўсё адно давядзецца без усялякіх ягоных планаў адказваць. І ўвогуле, спадарства, калі хтосьці з вас раней шукаў на выбарах самага прарасійскага кандыдата, то, калі ласка, ўжо зараз, каб не было ніякіх пытанняў, хто гэты самы прарасійскі кандыдат, вашай увазе выказванне Лукашэнкі. Связаться с Путиным, президентом России, чтобы я мог с ним переговорить сейчас. Потому что это уже угроза не только Беларуси. И знаете, вот некоторые россияне, я смотрю там, слишком умные, начинают кричать, там вот Беларусь, там так, не это. Я хочу сказать, что защита сегодня Беларуси, это не меньше, чем защита сегодня всего нашего пространства, союзного государства и пример другим. Если белорусы не выдержат, покатится эта волна туда. Поэтому за нас так уцепились. Связаться с Путиным, президентом России. Спадарства, ну вось выказванне Лукашэнкі, калі вы хацелі пачуць, да прыкладу, маё асабістае меркаванне, то я асабіста плеваць хацеў на тое, пра што там Лукашенко з Пуціным размаўляе, дамаўляецца. У Беларусі мае права і вырашае лёс нашай краіны выключна беларускі народ, а ніякі не узурпатар на перамовах са сваім калегам, далёка таксама не дэмакратам. Гэта папросту байкі, гэта імітацыя, калі зірнуць на апошнія відэа з Александром Лукашэнкам, то бачна, наколькі ён спалоханы. І расказваючы ўсе гэтыя баечкі, наколькі ён разгублены і спалоханы, спадарства. Толькі беларускі народ вырашае, як жыць далей. Падказваюць калегі мне, што, напэўна, атрымалася нам аднавіць наш стрым з Менску, з месца грамадскага развітання з Александром Тарайкоўскім. Калі ласка, паспрабуем злучыцца з Менскам. Людзі цяпер скандуюць «Трыбунал». Не толькі. Вось бачым, што прынеслі таксама, відаць, недзе далёка ў натоўпе фотаздымак параненых і, канешне, загінулага Аляксандра Тарайкоўскага. Тым часам мы пагутарым з людзьмі, якія прыйшлі сёння сюды. Добры дзень, тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Скажыце, што адчуваюць людзі, якія сабраліся сёння на грамадзянскую паніхіду па Аляксандры Тарайкоўскім? Я думаю, что многие люди сейчас пришли поддержать родственников, то есть поддержку. Лично я переживаю то, что человек умер за свободу, умер мирный как бы гражданин, и все люди хотят поддержать и показать, что мы мирные, то есть что протест мирный. Вот. Я с таким сожалением, наверное, пришел сюда, то есть в таком более подавленном настроении, потому что все понимают, что происходит и из-за чего люди сюда пришли. А вось людзі скандуюць «Трыбунал». Можаце нам патлумачыць сэнс гэтага лозунгу? Чаго менавіта вы хочаце ад уладаў? Якой рэакцыі на тое, што адбылося? Ну, я думаю, что этот лозунг относится к ОМОНу, потому что было очень много жестокостей за последние несколько дней. Лично мы потеряли своего товарища, 11 числа, его как раз забрали в Окрестино, туда, в тюрьму. Мы 2 дня, ну, не было вообще никакой информации. И вот вчера, когда всех выпускали, его с утра выпустили, соответственно, с побоями, как это бывает. Над ними зверски издевались, и те жестокости, которые были применены, то есть люди должны понести за это ответственность, те, кто чинил вот эти беспорядки, то есть кто бил мирных людей, особенно там, в камерах. Як вы думаеце, вось гэтыя катаванні ў Жодзіна, на Акрэсціна, яны рабіліся на месцах, то бок гэта была такое свавольства тых, хто выконваў загады, альбо ўсё ж ім далі нейкі карт-бланш на такія дзеянні? Ну, я в первую очередь хочу сказать, что я был тоже в Жодино. Я ездил, чтобы поддержать людей, соответственно, возил продукты. Вот. И те, кто выходили из Жодина, говорили, что их там не били, что к ним там относились хорошо, кормили хорошо. То есть происходило все жестокости, говорили, в Окрестино и во Фрунзенском РУВД в основном. И чинил эти жестокости ОМОН. Следовательно, как говорят люди, что их там держали в казармах ОМОН перед этими действиями, может быть, за месяц приблизительно вперед, и уже потом ну, то есть мотивировали их как-то политически, что мы враги, и вот они творили жестокости. А те люди, у которых, конечно, был хотя бы какой-то доступ к информации, в том же Жодино, и обычная милиция, вот они таких жестокостей уже не творили. И те, кто выходил, говорят, что они иногда подходили, ослабляли зажимы на руках, следовательно. То есть там не все люди именно применяли жестокость из милиции. Дзякуй, дзякуй, што пагаварылі з намі. Дзякуй. Давайце яшчэ пагаворым з дзяўчынамі, якія прынеслі вось такі самаробны плакат. Добры дзень. Добрый день. Скажыце, вы пытаецеся, хто адказны за кроў, так? А на вашу думку, вось хто ўсё ж адказны, чыя гэтая канчатковая адказнасць за тое, што адбылося? Ну, конечно, за это должен отвечать наш уже бывший президент. Как должно было быть, но он это не признает, но он проиграл. А якая гэтая адказнасць павінна быць? Вось як вам падаецца, гэта суд, нейкі трыбунал, у якой форме гэтай адказнасці хоча народ? Ну, это должен быть суд. Но именно какое наказание, это очень сложный вопрос. Не хочется доходить до его уровня. То есть за смерть должен ответить смертью, но до этого не хочется опускаться, конечно. Потому что хочется быть на уровне выше. Дзякую. Добры дзень, тэлеканал Белсат. Хацелі з вамі пагаварыць. Магчыма, вы зможаце падзяліцца сваімі пачуццямі. Вось сёння вы сюды прыйшлі з якімі эмоцыямі? Ну, трагичная ситуация очень. Поэтому мы решили поддержать белорусский народ, который потерял своего человека, отдавшего жизнь за нашу свободу. Очень все это грустно. То, что власти закрывают глаза и затыкают нам рот. Хотим поддержать народ наш. А вось людзі скандуюць проста цяпер трыбунал. Што вы думаеце пра гэта? Якая мусіць быць адказнасць за дзеянні? Трибунал и вот министр МВД, который говорит, что умер по своей вине, як его была какая-то там бомба. Видно, что он был безоружен и просто упал замертво. И все это видели, а они нам закрывают рот и говорят неправду. Так, насамрэч няма ніякага пацверджання, што нешта меў у руках Аляксандр Тарайкоўскі. Давайце з вамі яшчэ пагаворым таксама. Ці ёсць у вашым атачэнні тыя, хто не падзяляюць вашыя пачуцці? Есть пару буквально родственников, наверное, как у многих, это старшее поколение, бабушка, которая росла еще при другой власти и видела государственного. это тоже бессмысленно. У каждого может быть свое мнение, но я с такими людьми прекратила все общение. Потому что, ну, для меня это боль очень большая за весь народ. Я уже выплакала все слезы. Мне тяжело. Дзякуй, трымайцеся, трымайцеся. Насамрэч слёзы не толькі ў проста звычайных грамадзянаў, слёзы і ў журналістаў, у тых, хто назіраў гэтыя падзеі. Тут у ноч з 10 на 11 жніўня, я нагадаю, адбываліся самыя жорсткія сутыкненні ў горадзе. Добры дзень, вядзем жывы эфір, тэлеканал Белсат. Распавядзіце, калі ласка, сказаць, што гэта перамога, сілавікі не разганяюць. Бачым, што людзі стаяць спакойна, іх не чапаюць. Ці можна сказаць, што гэта перамога грамадскай супольнасці, грамадзянскай супольнасці? Добрый дзень. Пакуль гэта не перамога. Тоже Як вам зручна? Да. Но победа уже в том, что люди консолидировались все вместе. Теперь мы видим, что мы на самом деле нация, и, ну, надо стоять до конца. Я против насилия тоже, но то, что творили беспредел, вы уже брали интервью моих детей, и то, что говорят, там были одни малолетки, то я скажу, я их отец, и мне 50 лет почти. И я был вместе с ними. Я был вместе с ними, мы были возле церкви, и было страшно, ну, простой безоружный человек не может воевать, я не хотел воевать. Это я видел это глазами, было страшно, страшно за своих детей, за которыми мама заодно происходит, и все это видно, и люди должны друг друга поддерживать. Сейчас приятно, что женщины вышли первые. И как раз все говорили про насилие в семье, вот сейчас женщины и мужчины будут вместе, и народ будет вместе. И, надеюсь, вместе мы сможем что-то сделать, а президент должен уйти в отставку. Однозначно, понести наказание виновное. Это все от души. И я не сентиментальный человек, но вот сейчас просто хочется немного, но я буду держаться, мы будем все держаться, должны быть все заодно. А распавядзіце, дзе вы былі са сваімі дзецьмі у тую страшную ноч? В районе церкви нашей на площади 8 марта. Где их, мы стояли друг за другом, без всякого умысла. Ну, а они просто, ну, не было никаких, да, самое жесткое произошло на стеле, но я считаю, их вынудили. И если и были какие-то провокации, только со стороны силовиков, потому что, ну, наши люди мирные люди. Так президент говорит, вот пусть он так и поверит, что наши люди — это мирные люди. И никого не спихивает, только и одна вина есть. Есть один виноватый человек, это он сам. Это он сам, а дальше его прихвостни так. Дзякуй за ваша меркаванне. Спасибо вам. Час ад часу паміж людзьмі праходзіць валанцёр, які кажа, што вельмі спякотна і ёсць тут адмысловае месца, дзе людзям раздаюць ваду, каб яны папілі вады трошкі. І таксама людзі арганізуюць нейкую дапамогу валанцёрскую проста літаральна на каленцы. Хтосьці выносіць нейкую ежу пратэстоўцам, ваду, месцы, дзе пасядзець, нейкія крэслы. Гэта ўсё можна было назіраць не толькі сёння. Гэтая дапамога, гэта узаемная салідарнасць, яна трывае ўжо некалькі дзён, колькі трываюць пратэсты ў Беларусі, і людзі вельмі аб'яднаныя ў гэтым сваім пачуцці. Хаця сёння і сумная нагода, гэта грамадзянская паніхіда, я нагадаю, але і яна праходзіць у такіх варунках пратэсных больш. Давайте падыдзем да дзяўчат. Дазвольце, калі ласка, можна? Дазвольце, калі ласка, прайсці. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели с вами поговорить. Можно? Так, з вами хотели поговорить. Скажите, калі ласка, вось вы пришли с бел-чырвона-белым сцягам, так? Так. А вам 18 гадоў есть, так? С 9 Нашай, гэта вельмі, і нам хацелася, всё было добра, і надеюся на тое, што ён, так сказаць, момант, і ўсё будзе добра. А чаго вось хацелі б вы, каб што мусіць зрабіць улады? Чаго б вы хацелі ад уладаў? Якой рэакцыі? Как минимум честных выборов. Может быть, на честных выборах победит не Тихановская, кто знает. Но просто они будут честные, и мы будем знать, что это наш выбор, наш голос, нас никто не обманул, никто ничего не фальсифицировал, к нам относятся как к людям и считают нас за людей, и считают достойным сделать и нам честные выборы, а не обманывать нас. А еще нам бы хотелось, чтобы нынешняя власть все-таки одумалась. То, что сейчас творится, это ни в какие рамки не годится. И нам бы хотелось уже, чтобы они мирно, тихо ушли и дали волю другим людям, которые хотят реально изменить нашу страну да, к лучшему. Дзякуй за ваша меркаванне. Дзякуй. Давайце яшчэ з вамі пагаворым, пакажам нашым гледачам вялікі бел-чырвона-белы сцяг, які вы трымаеце ў руках, як і вялікая колькасць прысутных сёння тут. Што вы адчуваеце, калі думаеце пра Аляксандра Тарайкоўскага? Ці гэта толькі боль, толькі слёзы, ці ёсць яшчэ нейкія эмоцыі? Ну, наверное, это боль, потому что в тот момент мы тогда находились на Пушкинской напротив, а он погиб вот здесь, получается. Ну, я не знаю, это... Я, наверное, очень злой на власть, вот, потому что такие неадекватные действия на мирных протестующих, применяли гранаты, стреляли резиновыми пулями. Вот, ну вот, наверное, такое у меня чувство. Увечары 10 жніўня я апынулася тут, калі людзі будавалі барыкады, каб не прапусціць спецтэхніку. І вось у нейкі момант проста пад'ехалі раптоўна гэтая спецтэхніка і пачала бегаць. Можаце? Ближе всего я находился техники, это на Пушкинской. Выбухи, чулі стрэлы. Да, я с 9 числа все это видел. То есть люди кричат: «Мы хотим мира», а в них кидают гранаты. Вот, и мне самому даже волосы подожгли немного. Вот. Што вы кажаце, чым, як гэта? Ну, от гранаты получается, ну, фейерверк выстреливает, и вот этими вот частями, ну, то есть угольком там каким-то прилетело мне в голову. Вот. Колькі часу вам спатрэбілася, каб прыйсці ў сябе, каб аднавіцца? Нет, я там быстро пришел в себя, но там больше было злости, чем страха, потому что это вообще, ну, то есть неадекват полный. А потом дают такие комментарии, что там находятся наркоманы и там экстремистская молодежь, там можно глянуть просто фотографии, когда в цепке стоят там женщины, там пожилые, и называть их экстремистами, но это, не знаю, Лукашенко уже сошел с ума абсолютно. Дарэчы, улады вось акцэнтуюць увагу на тым, што ў Аляксандра Тарайкоўскага была судзімасць. Нібыта гэта адыгрывае нейкую ролю. Это обычно они пытаются как-то там принизить человека, то есть какая разница, была у него судимость или нет. Главное, что он был здесь, что он не выступал агрессивно, то есть его, как я читал, что его разозлило то, что к людям, к мирным демонстрантам там применяют такие меры, вот. И потом надо это как-то власти там, ну, это обычное для них дело. То есть, когда вот Захаренко умер, там Лукашенко его пытался как-то там сказать, что там какие-то у него были там преступные связи, и вот поэтому он умер. Это обычно, он психопат, Лукашенко. Дзякуй за ваша меркаванне. Трымайцеся, прыходзьце ў сябе. Ледзь не атрымалі траўму. Так, дзякуй. Вось мы пагаварылі з людзьмі, падзяліліся яны з намі сваім меркаваннем. Некаторыя нават узгадваюць тую ноч з 10 на 11 жніўня, калі тут загінуў Аляксандр Тарайкоўскі, дзеляцца сваімі ўражаннямі. Тут было вельмі і вельмі небяспечна, і людзі, якія, як Аляксандр Тарайкоўскі, не схаваліся, а заставаліся ў першых шэрагах, канешне, пацярпелі больш за ўсё, а Аляксандр загінуў, пакінуўшы сваю сям'ю. Сям'я папрасіла, каб людзі не збіраліся ў развітальнай зале, а прыйшлі сёння на метро Пушкінская. Як вы бачыце, яны прыйшлі, і вельмі шмат. Спадарства, зноўку тэхнічныя праблемы, нягледзячы на іх, незважаючы, будзем іх развязваць і вяртацца, вяртацца, вяртацца ў Менск каля метро Пушкінская, дзе адбываецца якраз у гэтыя хвіліны грамадскае развітанне з адным з забітых сілавікамі мірных пратэстоўцаў Александрам Тарайковским. Меж тым, вось з ваших смс-паведамленняў: «Скажите, пожалуйста, почему не поднимаете вопрос мрази Ермошиной?» Спадарства, тут гаворка нават не пра адно, два, тры, пяць прозвішчаў, а гаворка нагул пра вось гэтую злачынную групоўку, злачынны рэжым. Усе злачынцы, не толькі Ярмошына, не толькі Лукашэнца, не толькі Лукашенко, усе злачынцы. Калі у Беларусь вернецца адэкватнасць, усе павінны адказаць, канешне, за свае злачынствы. Таксама наконт таго, што Пуціну, вось, «Путин, помоги», «Путин, введи войска», гэтак рэагуюць людзі на тое, што Лукашенко сёння заявіў. Я нагадаю, вось он казаў, што не надо убаюкивать мирными акциями, мы видим, что в глубине происходит, и вось ужо Лукашенко, пераабуты ў паветры, вінаваціць заходнія краіны, пры гэтым так, а штосьці там у Расеі, хаця адначасова вось з Пуціным звязваецца. Канешне, пытанне ёсць, што он хоча сказаць, ці «Путин, помоги», «Путин, введи войска», альбо дамаўляецца, да прыкладу, для сябе, для свайго набліжанага кола пра якую-нибудь дачу дзе-нибудь побач з Віктором Януковичем. Альбо, магчыма, Лукашенко хоча папросту перапытаць, ці нармальна тэрарысты вагнераўцы даехалі дадому. Я нагадаю, што афіцыйная Беларусь адпусціла людзей, якіх перад 34-гадовы Аляксандр Тарайкоўскі, адзін з забітых сілавікамі ў часе мірных пратэстаў, якія разгарнуліся пасля сфальшаваных Лукашэнкам і ягонымі прыслужнікамі выбараў. Сёння ў Менску адбываецца адразу ў двух месцах развітанні: грамадскае развітанне каля метро Пушкінская, дзе і загінуў Аляксандр Тарайкоўскі, а таксама у рытуальным бюро адбывалася і адбываецца, ўжо завяршаецца зараз сямейнае развітанне з загінулым блізкіх і сваякоў. Прасіла сям'я не прыходзіць людзей туды, каб не ператвараць развітанне ў мітынг, прасіла прыходзіць адразу на месца гібелі. Аднак частка людзей таксама прыйшла і да рытуальнага бюро, таксама там знаходзіцца і зараз наша калега Галіна Абакунчык. Ужо зараз яна з намі на тэлефоннай сувязі. Галіна, вітаю і адразу перадаю табе слова. Дзякуй вялікі. Сапраўды, была такая інфармацыя напярэдадні, што нібыта сваякі не хочуць, каб тут прысутнічала шмат людзей, і верагодна, што яна была праўдзівая, бо яны папрасілі не заходзіць у залю развітання журналістаў, яны не хочуць, каб там адбываліся фотаздымкі. Але яшчэ за паўгадзіны да пачатку развітання тут каля рытуальнай залі пачалі збірацца людзі, і іх большала і большала, і зараз просто вот огромная колонна людзей вышыхтавалася для таго, калі ўжо пачалося развітанне 12 гадзіне. Спачатку зайшлі сваякі, пасля дазволілі зайсці людзям. І яно мусіла закончыцца, развітанне, ўжо 15 хвілін таму, але, як вядома, гэты расклад жорстка трымаецца, але гэтым разам падоўжана, бо чарга людзей просто не бясконцая. Людзі несуць бел-чырвона-белыя кветкі, шмат бел-чырвона-белых сцягоў з завязанымі чырвонымі стужкамі, вянкі людзі неслі прыватна ад сябе з надпісамі «Героі Беларусі», «Ад народу Беларусі». Я перапытвала тых людзей, ці гэта нейкія ініцыятывы чыесьці, яны кажуць, это ініцыятыва народу Беларусі, так і казалі. І зараз ужо чарга завяршаецца, ўжо заходзяць у апошнія людзі. Вот толькі што зайшоў Уладзімір Някляеў, шмат вельмі вядомых людзей, палітыкаў беларускіх. І цяпер усе вуліцы, вот, якія прылягаюць да гэтай залі рытуальнай, яны запоўненыя людзьмі, тыя машыны, якія міма прыязджаюць, яны сігналяць. Просто я бы сказала, ну, тысяча дакладна, можа, нават болей людзей тут сабралася. І тут, ну, вельмі шмат такіх размоваў, як так магло адбыцца, ацэньваюць эту сітуацыю, якая адбываецца ў краіне. І вельмі шмат гаворкі пра тое, што гэта не адзіная смерць, якая тут у гэтых часе гэтых падзеяў адбылася. Вось зараз уже работнікі гэтай спецслужбы открываюць рытуальную залю, і будзе вносіцца труна. Тут чакаюць мікрааўтобусы, і вось эта жалобная працэсія адправіцца на пахаванне на заходнія могілкі Менску. Вось на эту хвіліну такая сітуацыя. Галіна, одно маленькае ўдакладненне. Скажы, калі ласка, вось з тых афіцыйных уладаў, якія гэта крывадушна спрабавалі прыносіць нейкія там прабачэнні, такія абскубаныя, ці хоць хтосьці з іх прыйшоў сёння на гэтае развітанне, каб хаця б там хаця б памаўчаць ці папрасіць прабачэння за дзеянні ўладаў? Не, безумоўна, тут няма ніякіх афіцыйных асобаў, якраз это таксама адна з частка абмеркавання людзей. Тут сваякі блізкія кажуць, што яны нават не спадзяюцца на тое, што ім будзе вынесена нейкая кампенсацыя, дапамога ці хаця бы маральнае выбачэнне. Галіна, дзякуй вялікі за ўключэнне. Галіна Абакунчык, спадарства, з намі была на тэлефоннай сувязі з Менску, якраз з месца, дзе сям'я і блізкія развітваюцца сёння з Аляксандрам Тарайкоўскім. Гэта адзін з забітых сілавікамі мірных пратэстоўцаў. Сёння адбываецца развітанне таксама каля метро Пушкінская ў Менску, уласна, дзе і загінуў Аляксандр. Там таксама сабраліся. Тысячы людзей. У часе размовы з Галінай вы маглі бачыць кадры якраз з дрону, з паветра, пра вось тое, што адбываецца на самім вось гэтым грамадскім развітанні. Між тым, я хацеў яшчэ раз падкрэсліць наконт таго, што ніхто не верыць у афіцыйную версію гібелі Александра Тарайкоўскага. МУС заявіла, што мужчына сам сябе падарваў нейкім выбуховым прыстасаваннем, нейкай выбуховай прыладай, пры тым, што сведкі, якія знаходзіліся на месцы, яны кажуць, што нічога падобнага ў яго ў руках не было. Таксама ёсць відэафіксацыя моманту вось гэтай трагедыі. І многія журналісты ў многіх медыях, у прыватнасці, вось у мяне зараз адчынены партал medium.com, дзе папросту падрабязна разбіраецца сітуацыя, у тым ліку са спасылкаю на беларускія медыа, у прыватнасці партал тут бай. Вось сама гэтая гібель Александра, і там таксама практычна пакадрава разбіраюцца відэакадры, трапіла смерць на відэа, і бачна, што нічога ў руках ён не трымаў, а ніякага выбуху не было, затое зафіксаваны сілавікі, якія цэляцца і страляюць, і пасля вось таго стрэлу, які адбыўся, мужчына уласна і падае, і ляжыць нерухома. І вось публікацыя, якая адкрытая ў мяне, она так называется: «Да забойства пратэстоўцы ў Менску могуць быць датычныя байцы спецназу», і тут падрабязна разбіраецца, ідэнтыфікуюцца нават падраздзяленні, якія могуць быць. Гаворка вядзецца, я зараз прагартаю, экіпіроўка і нават зброя ідэнтыфікаваная. Гаворка вядзецца, спачатку гаварылася пра алмаз, аднак пазней гаварылі, што сілавікі, зафіксаваныя на відэа, яны паводле формы сваёй падобныя на байцоў спецпадраздзялення Альфы, і вельмі проста ідэнтыфікаваць іх вопратку, бо экіпіроўку, бо якраз яны былі зафіксаваны ўжо на нашумелым відэа затрымання наёмнікаў ЧВК Вагнераў. Гэта відэа было апублікавана незадоўга да саміх выбараў. Можна было разгледзець і вагнераўцаў, якіх пасля Менск афіцыйны аддаў назад Пуціну, і таксама і уласна спецназаўцаў. Тым часам, спадарства, працягваем эфір з вельмі важнага выказвання, запісанага напярэдадні. Гаворка вядзецца пра тое, што вось нават вертыкаль Лукашэнкі, она падаецца гэткай маналітнай, усе вось такія верныя служкі яму, аднак гэта таксама няпраўда, і за гэтыя дні былі публічныя выступы, зафіксаваныя відэа, звароты, відэавыступы як і працаўнікоў сілавых структураў, гэтак і працаўнікоў дзяржаўных медыяў, якія выказвалі публічную сваю нязгоду з тым, што адбываецца, а таксама і чыноўнікі, былыя высокапастаўленыя чыноўнікі. Таксама вось як прыклад выказвання дырэктара, цяперашняга дырэктара Купалаўскага тэатру, а ўсе купалаўцы зараз далучыліся да агульнанацыянальнай забастоўкі, таксама выказваюцца супраць жаху, які распачалі ўлады 9 жніўня. Дырэктар Купалаўскага тэатру, а у недалёкім мінулым былы міністр культуры Павел Латушка, які таксама выйшаў на акцыю і выказаўся, ўжо зараз маем гэта выказванне вашай увазе. Я лічу, што на сённяшні дзень вельмі важным было паставіць пытанне аб адстаўцы міністра ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь, намесніка міністра ўнутраных спраў, які адказвае за грамадскі парадак у нашай краіне, начальніка дэпартамента па выкананню. па турмам і па ўсіх установах, дзе знаходзяцца затрыманыя. Бо фактычна яны дапусцілі парушэнне заканадаўства Рэспублікі Беларусь у адносінах грамадзян Рэспублікі Беларусь. Немагчыма сабе ўявіць ні ў адносінах асобы, якая не атрымала адпаведнае рашэнне, ні ў адносінах нават той асобы, якая ўжо сказаная ці пакараная, такіх дзеянняў. Ці можам мы ўявіць сёння, калі катуюць звыклых грамадзян на міліцэйскім участку, кладуць іх на землю тварам і б'юць дубінкамі? Ці гэта магчыма? Мы гатовы з гэтым пагадзіцца? Я не магу. І вось менавіта ў гэты момант я перайшоў гэты пералом. Я не магу з гэтым пагадзіцца, бо я грамадзянін Беларусі. Я ганаруся тым, што я беларус. Я ніколі і нідзе не адракуся тым, што я з'яўляюся беларусам. І я не магу пагадзіцца з гэтым. Таму павінен быць прызначаны новы міністр унутраных спраў Рэспублікі Беларусь. Павінна быць створаны сапраўдны грамадскі савет пры міністры унутраных спраў з прадстаўнікоў незалежных арганізацый, які павінны заняцца высвятленнем той сітуацыі, якая склалася у карных інстытутах нашай краіны. Павінна б актыўна працаваць Генеральная пракуратура і следчы камітэт. Павінна быць узбуджаная, калі хочаце, крымінальная справа па гэтаму факту. І па выніках гэтага расследавання павінны быць прыняты адпаведныя рашэнні ў адносінах іншых асобаў. Яны павінны рэальна выбачыцца за тое, што яны зрабілі звыклым грамадзянам нашай краіны. Я не хачу больш баяцца. Я не хачу хаваць мабільны тэлефон. Я не хачу думаць, ці праслухоўваецца моя кватэра, хата, ці за мной хтосьці ходзіць і сочыць, што я раблю. Я хачу жыць свабодна, нармальна. Я не прэтэндую ні на што, ні на пасады, ні на званні. Я проста хачу быць нармальным, звыклым грамадзянінам маёй любімай краіны Беларусь. Гэта выказванне Паўла Латушкі, цяперашняга дырэктара, кіраўніка Купалаўскага тэатру, а ў мінулым міністра культуры. Мы, спадарства, вяртаемся з дапамогай нашых калегаў з Радыё Свабода да месца грамадскага развітання з адным з забітых мірных пратэстоўцаў Аляксандрам Тарайкоўскім, метро Пушкінская, Менск, ужо зараз вашай увазе. Час, калі пачынаўся падлік галасоў, я хацеў на ім як журналісцкім пасведчаннем прысутнічаць, паколькі маю на гэта законнае права, але, ну, камісія гэта не хацела, таму мяне там як бы вывелі міліцыянты і ў выніку аформілі справу, і прыйшлося 3 сутак правесці ў Жодзіне. Ну, у параўнанні з іншымі затрыманымі мой лёс быў куды лагоднейшы, таму што мяне і затрымлівалі, і пасля перавозілі ў Жодзіна звычайныя міліцыянты, якія не зверствавалі так, як гэта рабіла МАП. Таму, в прынцыпе, ну, сам я асабліва не пацярпеў, акрамя только таго, што на 3 дні выпаў з жыцця, ну і, вядома, там пабытовыя умовы не самыя найлепшыя. Але ўвогуле Жодзіна гэта не Акрэсціна, прынамсі тое Жодзіна, якое ведаў я. Там, в прынцыпе, калі нас туды прывезлі і пасялілі ў этой камеры, то пасля гэта нас ужо не чапалі. І хаця многія мае сукамернікі, яны былі моцна збітыя амапам пры затрыманні, пасля катавалі іх там іх цэлую ноч у нейкіх УВД ці у сярэдзіне будынкаў, ці у дварах, і пасля таксама, калі суправаджалі амапаўцы перавоз у Жодзіна, то таксама гэта было такое пекла. Так што вось так мне асабіста пашанцавала, но такіх было не вельмі шмат. Скажыце, а вы ж вельмі часта выступаеце як фактычна палітычны аналітык, аналізуеце падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. З чым вы звязваеце вот такое жорсткае прымяненне сілы супраць людзей, якія выходзяць выказваць сваё меркаванне? Ну, это відавочна, з чым звязана такое жорсткае прымяненне менавіта сілы, таму што іншых апор у цяперашняй улады, у цяперашняга прэзідэнта проста не засталося. Ён відавочна страціў народную падтрымку, што выбары былі фальсіфікаваныя, што ён явно не набраў большасці, што, ну, просто што відаць, потому что адбываецца гэты вось тыдзень, што адбываецца тут, што не можа быць, калі чалавек набраў 80% з лішкам, што супраць яго так актыўна пратэстуюць, прытым розныя пласты грамадства. І адзінае толькі, на што застаецца яму спадзявацца, это на той рэпрэсіўны апарат, які ён за гэтыя гады выгадоўваў і усялякім чынам трэніраваў на тое, на падобны выпадак. І менавіта жорсткасць — это тое менавіта, што ён пашоў ва-банк. Для таго, што проста, ну, іншых шансаў не засталося. І ён разлічваў тое, што адным ударам, як бы гэтымі рэпрэсіямі, гэтым, ну, скажем, назовем рэчы сваім імён, дзяржаўным тэрорам, што ён зможа проста грамадства ашаламіць і прымусіць яго адмовіцца ад барацьбы. Ну, як аказалася, што гэта не атрымалася, што грамадства выстаяла і, наадварот, гэта выклікала хвалю пратэстаў нават у тых колах, пра якія нават не чакалі, на тых самых прадпрыемствах, сярод людзей раней палітычных, якія, можа, і цяпер бы сцярпелі б, калі б не было такіх жорсткіх рэпрэсій супраць іх ужо не нейкай там групкі апазіцыянераў, а супраць іх сыноў, мужоў, бацькоў і гэтак далей. І людзей, у якіх яны асабіста ведаюць і ведаюць, якія, што яны ніякія не тэрарысты, ніякія не злачынцы, а проста людзі, якія неабыякавыя да лёсу краіны і, можа, першы раз у жыцці выбраліся ўвогуле на такую маніфестацыю. Таму я думаю, што з гэтым усё звязана, і вельмі цешыць тое, што, ў прынцыпе, гэта хваля тэрору, яна дала адваротны эфект ад чаканага. Гэта дае нам надзею на тое, што проста так гэта ўсё не скончыцца, як канчаецца звычайна. Дзякуй вялікі. Гісторык Алесь Пашкевіч быў затрыманы, калі быў назіральнікам на ўчастку. Вот гэтая хваля такіх затрыманняў супраць незалежных назіральнікаў, яна пачалася 9 жніўня нашмат раней. Затрымлівалі і ў папярэднія дні падчас датэрміновага галасавання. Вот мы сустракалі жанчыну, якая казала, што дырэктарка школы, якая была старшынёй выбарчай камісіі, выклікала АМАП на незалежных назіральнікаў. Яны апынуліся ў турме. Такім самым быў і Алесь Пашкевіч. І гэтыя людзі ставяць пад сумнеў вынікі прэзідэнцкіх выбараў. Паводле іх, яны ўжо афіцыйна абвешчаныя: 80% Аляксандра Лукашэнкі, 15% у Святланы Ціханоўскай. Ну вот мы бачым людзей, якія масава кажуць пра тое, што галасавалі за Святлану Ціханоўскую. І яны ставяць таксама пад сумнеў гэтыя 15%. Надзвычайную дапамогу, узаемадапамогу арганізавалі беларусы ў гэтыя дні, дапамагаюць і сваякам затрыманых каля Акрэсціна. Вот вы бачыце, тут вада стаіць, гэтую ваду прыносяць людзі проста для ўсіх. Вось стаіць чалавек, раздрукаваў плакат са сведчаннямі катаванняў, з якімі сутыкаліся людзі, якіх затрымлівалі. Добрый дзень. Мы ў жывым эфіры Радыё Свабода. Часта задаю людзям пытанне, з якімі пачуццямі яны жывуць апошнія дні. Вы ведаеце, мне яшчэ ніхто не сказаў, у асноўным натхняльны, яшчэ ніхто не сказаў, што вот ён у роспачы. У чацверг я адчуў, што гэта быў пераломны момант. Калі ўсе выйшлі з кветкамі, я праехаў па праспекце Незалежнасці, там нібыта як у раю адчуваў сябе. І таксама заводы буйныя, нашы супрацоўнікі пачалі весці размову наконт забастовак. Вось. Пасля гэтага дня мы ідзем на пазітыве. Вось мы людзям дарым каханне і пазбаўляем іх ад страха. Гэта самае галоўнае. І мы абавязкова пераможам, мы ўжо перамагаем. Мы ўжо перамагаем. Я ў гэтым перакананы быў яшчэ да таго моманту, як толькі пачалі збіраць подпісы. Калі пачаліся першыя чэргі, таму што ўсё спрыяе нам. Мы захапілі сродкі масавай інфармацыі. Вось, тое, што там хлусню па БТ перадаюць, гэта ніхто не глядзіць зараз. Гэта ўсё людзі разумеюць, што гэта поўная хлусня. Вось. Усё нам спрыяе. Дзякуй вялікі. А ў Беларусі таксама быў заблакаваны фактычна інтэрнэт некалькі дзён. Немагчыма было карыстацца, і я вот глядзела жывую трансляцыю з сустрэчы міністра інфармацыі і прадстаўнікоў Міністэрства ўнутраных справаў з журналістамі, і адна з удзельніц казала, што вот за гэты час, калі быў заблакаваны інтэрнэт, так шмат людзей падпісалася на тэлеграм-каналы з такой. А што гэта вы паказваеце? Гэта вы падабралі на месцы? Так, гэта кулі, гэта гумавыя кулі, якімі расстрэльвалі дэманстрантаў. А ў якім месцы вы іх сабралі? Тут. Вы бачылі траўмаваных людзей? Асабіста я не бачыў траўмаваных людзей, толькі на здзейсцях. Але ж я бачыў кулі, я бачыў кроў. Як вы ставіцеся да таго, што адбылося тут? Як вы ставіцеся да таго, што адбылося? Вот, ну, навошта гэтыя кулі супраць людзей? Каб усе ведалі, каб усе памятавалі. Мы гэта помнім, мы гэта не прасцім ніколі. Дзякуй вялікі. Вот такія спецсродкі выкарыстоўвалі супраць людзей, якія выходзілі выказваць сваё меркаванне. Мы таксама ведаем пра выкарыстанне светлашумавых гранат. Ну і факты жорсткага збіцця, катавання. Вот людзі таксама раздрукавалі фотаздымкі таго, як выглядаюць людзі. Можна да вас звярнуцца? Можаце распавесці, што ў вас, што гэта за фотаздымкі? Это просто с интернета. То есть это не наши знакомые. Просто стоим с плакатом. Чаму вы раздрукавалі менавіта іх? Што вы хочаце сказаць? Мы хотим показать, какие зверства происходили совсем недавно у нас тут в Беларуси. Нам не важно, знакомые это или кто-то другой, это белорусские люди, с ними это происходило, могло произойти с кем угодно. С нами, с нашими друзьями, с нашими семьями. Поэтому вот мы стоим с этим плакатом. А вот міністр унутраных справаў Караеў, ён выбачыўся перад людзьмі, якіх ён сказаў, што яны выпадковыя, ну, ён не казаў слова «ахвяры», ну, што яны выпадкова трапілі пад гэтыя неправамерныя, як ён кажа, дзеі. Я не понимаю, кому он это сказал. Если министр признается в том, что в случае этих карательных операций страдали люди, которые были невиновны, и мы видим, что они понесли жесткие телесные повреждения, психологические и прочее, за это он должен ответить в суде. Никакие извинения. И сейчас пускай никто не думает, что народ будет это терпеть, и все это сойдет на том, что сейчас здесь нет ОМОНа. Здорово, что нет ОМОНа. Я очень рад, что в последнее время зверства хотя бы на улицах Минска остановились. Но мы все знаем, что происходит на Окрестина и в других местах. Мы выступаем против этой власти, которая фальсифицирует выборы, а потом пытается защитить себя вот этими зверскими методами. Пускай люди не теряют этот настрой, знают, что мы победим, за нами правда. Они нас боятся, они уже извиняются. Надеюсь, что в их извинения кто-то поверит. Сперва они устраивают беспредел на улице, а потом рассказывают о том, что все в порядке, мы извиняемся. Кто ответит за это все? За это надо отвечать. Но при этом никто не забывает про то, что наш голос украден был. Не надо это забывать. Людям, которые бастующие, поддержка, мы все с вами, мы вас поддерживаем. Не теряйте духа, не бойтесь, мы победим. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Такімі фотаздымкамі, відэасведчаннямі поўніцца інтэрнэт, сацыяльныя сеткі. Гэта жывыя людзі. Вы сядзеўшы, хлопцы? Что еще раз? Вы сядзелі ў гэтай камеры? Да, я сидел в этой камере. Вам просто не передать, что там творилось. Расказвайце, мы ў жывым эфіры, нас глядзіць 20 тысяч чалавек. Я очень рад. С воскресенья на понедельник, это вот были первые задержания ночью, я был в 39-й камере на четвертом этаже. Наши окна выходили ровненько к той к стене, где привозили автозаки всех задержанных. Там то, что ночью творилось, когда избивали, это вот, ну, не передать. Всю ночь возили от крика, там, ну, не знаю, наверное, хотелось, чтобы наши окна в другую сторону выходили, потому что стоны, плач, вот это вот насилие, ну, вам не передать. Это вот продолжалось до среды. Говорят, что избивали настолько, что вот я освободился, получается, меня выпустили вчера, привозили в четверг молодых ребят. С их слов, вот стреляли в упор, стреляли в ягодицу, когда показывали, там такие синяки были, что это вот просто, ну, это жуть. А молодым парням всего лишь по 20 лет. Очень страшно. 39 камера, Дима. Всем, кто в 39-й камере, я вчера освобождался, там еще остался Третьяк Валера. Его забрали партизанское РУВД, это медучилище. Его забрали лишь потому, что он всего лишь был наблюдателем, ни за что. Ничего не сказали, 72 часа всех держат, ни протоколов, ничего. Когда мне вызвали на суд, мне сказали то, что я отказался подписать протокол. Хотя у меня не было умысла его отказывать подписываться. Я, наоборот, его хотел подписать и дать объяснение. В самих делах уже стояли готовые полностью. Спадарства, як бачым, працягваецца развітанне грамадскае у Менску, вуліца каля метро Пушкінская, там, дзе якраз загінуў Аляксандр Тарайкоўскі. Развітанне ператварылася ў агульнае народнае выказванне. Людзі, у тым ліку і пацярпелыя, таксама выказваюцца і сведчаць, сведчаць, сведчаць. І, канешне ж, гэта ўсё вельмі важныя сведчанні. Таксама праваабаронцы заклікаюць усіх фіксаваць злачынствы, сведчанні гэтых злачынстваў, каб пазней аніводзін злачынец не пазбегнуў адказнасці. Ну а зараз мы зноўку пераносімся у Менск да метро Пушкінская, дзе працуюць у тым ліку і нашыя калегі белсатаўцы Кацярына Андрэева, і ўжо зараз ёй слова. Вяртаемся на метро Пушкінская. Людзей стала нават больш за апошні час. Яны скандуюць: «Не забудзем, не прасцім», а таксама «Трыбунал». Гэта вось такія лозунгі, якія гучаць сёння тут. Ператвараецца на мірны пратэст гэтая грамадзянская паніхіда, і хаця большасць людзей у чорнай вопратцы, як і належыць на развітанні з загінулым, але ёсць таксама і белы колер і, канешне, шмат бел-чырвона-белых сцягоў. Мы пагаварым з людзьмі, якія працягваюць падыходзіць. Давайте вось звернемся да моладзі. Добрый дзень. Добрый день. Тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Людзі скандавалі: «Не прабачым». А на вашу думку, ці гатовы калі-небудзь беларускі народ прабачыць тое, што адбылося з Аляксандрам Тарайкоўскім і наогул з намі ўсімі? Ну, я думаю, то, што прабачыць або не прабачыць, гэта справа кожнага. Это асабістая справа. Але кожны, хто вось нейкім чынам прымаў удзел у забойствах нашых з вами суайчыннікаў, мае панесці пакаранне. Але гэта ўжо мае зрабіць сумленны суд. Сапраўдны сумленны суд, і ён уже мае вырашыць, які будзе прысуд усім тым, хто бы прымаў удзел у забойстве спадара Тарайкоўскага, якога, на жаль, уже няма. І наконт усіх, хто каго зараз катуюць на Акрэсціна, у Жодзіна, самому прыйшлося там пабываць на гэтых сотнях. І, конечно, тое, што рабілі амапаўцы ў Русе, гэта жахліва. Распавядзіце, калі ласка, калі вы патрапілі і куды менавіта? Мы з сябрамі гулялі ў парку непадалёк ад стэлы каля гасцініцы «Беларусь». І нас затрымалі тады. Они просто 9 ці падышлі. 10 жніўня? 10 жніўня. Это адбылося 10 жніўня, яны просто падышлі, мы не скандавалі, у нас не было ані сцягоў, ані ніякіх стужак не было. І гэта было ў дзень, гэта нават не падчас мітынгу адбывалася ўсё. І яны просто падышлі ззаду і просто нас затрымалі, паклалі ў бусік, потым нас перавялі ў аўтазак, потым мы апынуліся ў Русе. Вось, і там уже АМАП пачаў катаваць людзей. Яны У якім Русе? Здаецца, гэта быў Кастрычніцкі РУС, Кастрычніцкага раёну. Амапаўцы сілою намагаліся разблакаваць тэлефоны. Калі ты не ведаеш свой пароль або кажаш, што ты яго забыў просто, то просто білі людзей. Калі ты кажаш, што ты не даеш свой пароль, яны цябе б'юць. А навошта ім гэтыя тэлефоны? Вось як яны тлумачылі, навошта ім гэтыя паролі? Напрыклад, у мяне быў бюлетэнь за Ціханоўскую. Яны за гэта збівалі людзей у РУСе. Проста ляжалі на паркоўцы, наколькі я зразумеў, гэта каля самого будынку РУСа. І усіх паклалі, там каля 60 чалавек ляжала. Вось, і я там быў Тварам разам у з зямлю? сябрамі. Тварам у зямлю, і рукі нашы былі ззаду. Нас круцілі проста. Спачатку на калені ставілі, потым, калі ты ўжо не можаш адчуваць свае ногі, тады клалі ўжо на жывот, на зямлю. Збівалі вельмі жорстка, збівалі. Я не ведаю, як мне пашанціла. Мне ніяк не, я нічога не атрымаў. Я не ведаю, вось проста я не ведаю, што мяне ўратавала ад таго, што я бачыў там. Па вас проста не прыляцела? Зусім не прыляцела нічога, і я не ведаю, гэта проста нейкі быў цуд, таму што людзі, якія былі побач са мною ляжалі, іх катавалі, іх проста бралі за галаву і пачыналі іх біць. У людзей былі такія сінякі, што я не ведаю, як вам перадаць, гэта была проста чорная частка скуры на целе чалавека. Я не ведаю, як ён мог хадзіць пасля гэтага або ўвогуле неяк спаць нават у той жа вязніцы ў Жодзіна. А куды вас павезлі потым, у Жодзіна ці на Акрэсціна? У Жодзіна. Таксама пашанціла, што мы апынуліся не на Акрэсціна, а мы былі ў Жодзіна. Вось там да нас ставіліся ўжо больш ці менш добра, там нас не катавалі і ніяк нічога такога не казалі. Вось, там усё было больш ці менш добра. І калі вас адпусцілі? Адпусцілі, прайшло 3 сотні, і тады нас ужо адпусцілі. Вось не было суду, і казалі, у каго не было суда, той вольны. І нас сустракала шмат валантэраў, і мы ведаем то, што дзякуй вялікі Жодзіна, тыя, хто выходзіў і патрабаваў, каб нас вызвалілі з гэтай вязніцы. Дзякуй вялікі. Але пасля ўсяго гэтага вы знайшлі сілы выйсці сёння вось сюды на акцыю. Гэта паніхіда, але фактычна гэта ж працяг пратэсту. Мы і учора яшчэ выходзілі. На наступны дзень, як нас выпусцілі, мы ўсё адно ідзем. Это як пагоню, не разбіць, не спыніць, стрымаць. Вось мы такія беларусы. Нас могуць кожны раз у вязніцу, мы можам трапляць, але будзем ўсё адно выходзіць. Нас не спыніць. Усіх не папрасаджаеш, усіх не пазабіваеш. Нас шмат. Нас 97% ўсё ж. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі за вашу працу. Вельмі цікавая размова у нас адбылася з маладзёнам. Давайте яшчэ трошки. Можна было ў сацыяльных сетках прачытаць такое меркаванне, што вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў, аказваецца, было ў беларусаў недзе схавана, ці яны іх пашылі, але ўсе прынеслі з сабою. Добры дзень, давайте пагаворым з вами. Што сёння адчуваюць людзі, якія сабраліся тут? Подъем, подъем, эмоциональный подъем, наверное. Рождение нации, я считаю, в эти дни происходит. Ну, вось менавіта тут папрасіла сям'я загінулага Аляксандра Тарайкоўскага, каб людзі тут на развітанне сабраліся. Бачым, што развітанне мае такі пратэснае адценне. У нас последние 26 лет протестное настроение у народа, я считаю. Поэтому как еще может быть? Ці магчымае прабачэнне? Ці магчымая такая сітуацыя, каб беларускі народ вось нейкім чынам прабачыў гэтыя злачынствы уладам? Ну, время нужно, я считаю. Но должны быть наказаны виновные. Якім чынам? Суд. Есть закон, есть суд. Я так считаю. Дзякую. Прывітанне, хлопцы, Белсат, вядзем жывы эфір, давайте з вами пагаворым. Усе трое з бел-чырвона-белымі сцягамі. Галасавалі сёлета ўпершыню? Да, в первый раз голосовал за Тихановскую. Менавіта на прэзідэнцкіх выбарах галасаваў упершыню, а увогуле гэта не першыя выбары. Першыя выбары ў парламент, калі я не памыляюся. Ну, першыя выбары, і адразу вось такая сітуацыя ў нашай краіне здарылася. Як вы правялі гэтыя апошнія дні, апошні тыдзень? На вуліцах? На вуліцах. На вуліцах. Не патрапілі, як кажа міністр Караеў, пад раздачу? Амаль. Распавядзіце нам, як гэта было. Ну, напрыклад, вось некалькі дзён таму назад амапаўцы, яны ехалі на бусах, і яны не шкадзілі людзей, яны ехалі прям па ім. Ну, насамрэч, страшна. Страшна было. Было страшна таксама на Няміге, калі яны кінулі газ у толпу і у натоп, і людзі пачалі все бегчы кудысьці, а з усіх сторон взрываліся светашумавыя, і таксама стаялі людзі са шчытамі. Вось так вот. Вы чулі, як разрываюцца светашумавыя гранаты? Да, слышали, по всему городу было. То есть жил, ну, живу, получается, возле Лошицы, возле Серебрянки на Маяковского. То есть было слышно и в спальных районах, было слышно и в центре, когда выходили. То есть везде это слышно, везде слышно крики. То есть то, что было 9-10 августа над людьми, мне кажется, нельзя оставлять безнаказанным, надо этих людей судить по-любому. Надо судить тех, кто вот такие, ну, показывает такие зверства, вот как в Окрестино, такие вот люди, которые... Это вот зверье, вот знаете, вот, которого там ОМОН. Это люди, которые не имеют чувства грани. Они просто вот лупят вот людей, которые беззащитные. Вот, ну, вот, по сути, мирный протест, да? И вот просто вот люди вот идут, у них нету ни оружия, ничего, на них накидываются по пятером, шестером и бьют одного. И разве это правильно? Ну, по моему мнению, что, типа, вот как вот говорил Караев, там, извините, извините, это все чушь. Типа, в нормальных европейских странах бы министр бы 100% ушел бы в отставку, а у нас, как говорится, извинился, ну и на этом достаточно, все. Ну, народу недостаточно прощения Ну да, но просто, народ, то как есть говорится, не простит. надо что-то с этим делать. Вы асабіста не выбачаеце? Асабіста что? Вы асабіста не выбачаеце? Не... Не, не прощу никогда. Вы что? Дзякуй, што пагаварылі з намі. Бачыце, з вялікім бел-чырвона-белым сцягам прыйшлі маладзёны. Пагаворым яшчэ з людзьмі, якія прыходзяць на развітанне з Аляксандрам Тарайкоўскім. Добры дзень. Белсат, вядзем жывы эфір. Як вы правялі апошнія дні, апошні тыдзень? Апошні тыдзень? Ну, пераважна стараўся знаходзіцца дома, калі былі найбольш моцныя сутычкі з АМАПам і так далей. Ну, але зараз, калі пратэсты, калі ў такі мірны характар, то ось і не грэх і далучыцца. Таму апошнім часам стаю на вуліцах. Што вы думаеце пра гэтую хвалю гвалту з боку сілавікоў, з боку праваахоўных органаў? Вы ведаеце, насамрэч тое, што я думаю, непапулярна, напэўна, прагучыць і, магчыма, незвычайна, але ж я лічу, што насамрэч зараз сілавікі і Лукашэнка — это дзве розныя сілы. І сілавікі не дзейнічаюць на карысць іміджа дзяржавы. Таму што што мы бачым? Мы бачым кучу гвалту, который на паказ. Бачаць людзі ва ўсёй краіне, бачаць людзі за мяжой, і это спрыяе толькі узмацненню напружання і міжнароднага, і ўнутранага, і толькі эскалацыю далейшага канфлікту. Лукашэнка, які б ён крывавы тыран не быў, яму гэта невыгадна зараз. Я таму, што лічу, што Пагаршаецца імідж дзяржавы, так? Пагаршаецца імідж Лукашэнкі, таму што у элітах высокіх ёсць раскол. І это падобна да дварцовага пераварота просто. Як бы, ну, з сілавікамі і народам з обох боків. Іх абодвух выкарыстоўваюць для этого. Зразумелая ваша думка. Дзякуй вялікі за меркаванне. Трошкі адыдзем у цень, бо стала вельмі тут спякотна, хаця валанцёры і раздаюць ваду усім, хто хоча. Вітаю, тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Бел-чырвона-белы сцяг такі велізарны вы самі пашылі ці недзе набылі? Пошили. Ну, вернее, не я просто подошла ребятам помочь его, поддержать его. Вот девушка шила. Так, добра, то давайте спачатку з вами пагаворым. Як правялі апошні тыдзень? З якімі эмоцыямі, з якімі адчуваннямі? Грустно, горько, печально, но вдохновляюще. Очень хотим перемен, очень хотим свободы политзаключенным. У меня задержали двоих друзей, Ярослава Спиридонова Андрея. Его вчера выпустили Жодина, мы просто все в шоке. Его мама мне звонила на протяжении недели, потому что это мой близкий друг. Вся семья в слезах, все в ужасе, это невозможно. Девочка моего соседа пропала, дочка, Света ее зовут. Она тоже была в списках на Окрестина, потом ее перевели в Жодино, ее вот поймали на стеле. У нее зрение -9, она приехала с Питера, и их с подружками выдернули из машины. Разве так можно? Нет. Дагэтуль не выйшла яна? Вчера отпустили, тоже вся побитая, у нее линза, она, ну, ей их надо менять, она вот сидела вот все это время. Это ужасно. Ну, это ужасно, так нельзя. И я очень соболезную родителям вот парня. И, ну, я думаю, как и все, поэтому мы здесь. Потому что так больше продолжаться не может. Дзякуй, што пагаварылі з намі. Давайце падыдзем да дзяўчыны, якая, як нам кажуць, пашыла сцяг. Добры дзень. Мы вядзем жывы эфір на Белсаце. Распавядзіце, як вы шылі гэты велізарны бел-чырвона-белы сцяг. Калі вырашылі гэта рабіць? Я, к сожалению, не подскажу, потому что я тут случайно тоже появилась. А это надо спрашивать вот у того человека, Мирослав зовут. А нас да вас накіравалі, сказалі, што вы шылі. Добра, давайце з вамі пагаворым. Як правялі мінулы тыдзень? Ужасно. Первый день, 9 августа, мы провели на стеле. Второй день были здесь. Вы патрапілі сюды ўвечары 10 жніўня. Да. Наша здымачная група была вымушаная хавацца проста ў нейкіх добрых людзей, якія нас запусцілі на свой балкон. Аналогично. Аналогично. То же самое, нас приютили девочки, которые живут здесь недалеко. И мы до 4 часов у них были ну, вымушены остаться. Я патлумачу нашым гледачам, чаму да 4 раніцы, таму што бегалі байцы па дварах і шукалі людзей і стралялі проста у двары і таксама свяцілі ліхтарамі ў вокны, і тыя, хто спрабаваў здымаць з вокнаў, ім адразу накіроўвалі ліхтар у вочы і забаранялі гэта рабіць. Было насамрэч вельмі, вельмі страшна. Як да вас можна звяртацца? Евгения. Евгения, то можа, вы нам распавядзіце гэты момант, калі прыехала спецтэхніка і вы пачулі першыя стрэлы, першыя выбухі, што вы зрабілі? На самом деле я очень сильно испугалась, потому что я не ожидала. Мы стояли возле Бургер Кинг, вроде там находится, и шла большая с той стороны толпа людей, светили фонариками, то есть такое ощущение мира было, очень много детей, людей, стояла женщина с грудничком. Простите, я не могу мне. Трымайцеся, ўсё добра. І можам з вамі працягнуць. Так, жанчына там стаяла. Насамрэч атмасфера была вельмі такая там натхнёная. Да, и просто в один момент все стало неожиданно, ну, страшно. В общем, мы не поняли, с какой стороны начали нас стрелять, мы все испугались, побежали. У меня в один момент у меня просто перестали двигаться ноги, и я решила, ну, просто стоять. Меня просто за руку взял муж и начал тянуть. Затянул в первый попавшийся подъезд, и там мы просидели минут 20-30 в полном страхе, оцепенении, и с нами были девочки, которые вот живут рядом, они сказали, что давайте выходить, мы в минутах 7 здесь живем, и, в общем, они нас приютили, и мы все запуганные просто сидели, интернета нету, мы не можем узнать, какая информация вообще, что происходит. Слышны крики, слышны, что бегают люди по дворам, мигалки, то есть непонятно, что это, взрывы, стрельба. Просто очень страшно было. То есть для меня, ну, это был самый, наверное, страшный день по сравнению даже с 9 числом. Вот, ну, Як ваша здароўе цяпер? Теперь все лучше, конечно, потому что все остальные дни мы проводили акции возле дома, живем возле проспекта Дзержинского на станции метро Михалова, и выходили с девчонками из своего дома, стояли в цепи солидарности с цветами, вот, с часа до 11 вечера, вчера то же самое было, и, ну, естественно, немножко успокоились, но вспоминать те дни немножко страшно. Вот 9-10 число я списалась со своей подружкой, которая 9 числа была одна. Одна возле стелы стояла в цепи. И для меня это был шок, потому что я была хотя бы с поддержкой, была с друзьями, и, ну, как-то не так страх этот ощущался. Я не представляю, что она пережила. Трымайцеся, дзякуй вялікі, што з намі пагаварылі. Спадзяемся, што хутка вы прыйдзеце ў норму цалкам. Беражыце сябе і няхай усё будзе ў вас добра. Мы пагаварылі з людзьмі, якія прыйшлі на развітанне з Аляксандрам Тарайкоўскім. Працягваем заставацца тут, але цяпер я перадаю слова сваім калегам у студыі ў Варшаве, якія працягнуць паведамляць вам усе самыя актуальныя навіны з усёй Беларусі. Ну а на Ютубе мы працягваем наш эфір, таму заклікаем заставацца з намі, глядзець Белсат. І нагадаю яшчэ раз, дзе мы знаходзімся. Гэта метро Пушкінская, месца самых жорсткіх баёў у ноч з 10 на 11 жніўня, дзе загінуў Аляксандр Тарайкоўскі, адзін з пратэстоўцаў. Ягоная сям'я папрасіла, каб людзі не ішлі на развітанне на могілкі, а каб яны прыйшлі сюды, на месца гібелі чалавека, і выказалі тут усе свае эмоцыі, усе свае думкі. І людзі зрабілі гэта, некалькі тысяч чалавек ужо пару гадзінаў не сыходзяць, а толькі падыходзяць новыя Жыве Беларусь! і новыя. Так, дзякуй вялікі. Ну вось бачыце, што ўсе дзякуюць прэсе, усе кажуць, што наша праца таксама адыграла важную ролю. Спадзяемся, для гэтага і працуе Белсат і мае калегі з іншых незалежных медыяў. Каця, дзякуй вялікі. Каця Андрэева працуе і іншыя нашыя калегі зараз у Менску на месцы грамадскага развітання з Аляксандрам Тарайкоўскім. І неўзабаве перадаму назад слова, я літаральна на момант ускочу. Адно з смсаў, на жаль, ёсць падобнае, але фізічна не паспяваем усе чытаць. «Задержан в Кобрине Иван Сергеевич, помогите найти». Спрабаваў я зараз знайсці па базах, дасяжных на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна». На жаль, няма гэтага чалавека ў гэтай базе. Калі ласка, кантактуйце з праваабаронцамі. Ад сябе дадам, спадарства, што нічога, прынамсі на гэты момант, не скончылася, таму што каля сотні, прынамсі, чалавек дагэтуль невядома дзе знаходзяцца, іх лёс невядомы. Таксама сотні і сотні людзей застаюцца усцяж за кратамі. Людзі, которых хапалі вось гэтыя звяры у форме, без формы, а таксама тыя, каго ўжо паспелі асудзіць вось гэтыя псеўдасуды. Таму людзі застаюцца ў няволі. Таксама ж, канешне, Аляксандр Тарайкоўскі не адзіны загінулы, і усім гэтым людзям, канешне ж, светлая памяць. Што да Белсату, то нават у гэтыя хвіліны Белсат працягваюць глушыць. Паведамленні ідуць з самых розных частак Беларусі. Спадарства, блакуюць, але Белсат працягвае працаваць. А 18 гадзіне студыя Белсат тут у Варшаве зноўку пачне сваю працу. Сёння на гэты момант я, Валер Руселік, развітваюся. Дзякуй вялікі вам і адразу перадаю слова далей Кацярыне Андрэевай, якая працягвае стрым, які можна бачыць у нас на Ютубе. Заставайцеся з Белсатам. Долг. Мы никакие не эти, как их называют, там радикалы и тому подобное. Мы самые обычные граждане. Вот, и пришли исполнить свой гражданский долг, конституционный долг. Если считаем, что мы честно, что у нас обычные выборы. Смена, это не называется смена правительства, это просто обычные выборы. І ва што гэта ўсё ператварылася, бачыце? И это необычно то, что во что это превратилось. Я с вами совершенно согласна. Вот. Я надеюсь, что с тем... И кроме того, хочу еще сказать, что президент Венесуэлы Мадуро, он поздравил Лукашенко и пожелал много-много-много чего такого наговорил по поводу народа, о поддержке народа Лукашенко. Просто он не разобрался, что у нас тут нет оппозиционеров. Мы не оппозиционеры, мы самые обычные люди, которые исполняют свой долг. И больше ничего. Мы пенсионеры, студенты, рабочие, врачи, ученые. Мы все, но мы не оппозиционеры. Мы хотим. Сейчас у нас Минск стал, это второй Донбасс. И мы не хотим, чтобы у нас было то, что он хочет сделать ЧС. Вот, и мы даже уверены, что будет еще, может быть, и комендантский час. Человек должен уйти. И не надо говорить о том, что за него большинство народа. За него меньшинство народа. А с учетом того, что он еще хотел выдать Украине российских граждан, которые тем более воевали в Донбассе, это вообще невозможно просто понять, как это все можно. Дзякуй вялікі за ваша меркаванне, беражыце сябе. Моладзь скандуе: «Верым, можам, пераможам». Бачыце, што тут аб'ядналіся людзі розных узростаў, ёсць і больш сталага веку, ёсць і маладыя людзі, і дзяўчаты, тыя, хто галасаваў сёлета ўпершыню, і ёсць сем'і з дзецьмі. Давайте падыдзем вось да гэтай групы моладзі. Уходи! Уходи! Здрасте. Добры дзень, можна з вамі пагаварыць? Так? Конечно. Што павінен зрабіць Лукашэнка? Уйти? Просто уйти. Ему уже давно пора было уйти. И 26 лет назад не приходить вообще. Вот что ему нужно было сделать. И оставить нашу страну в покое. Як вам падаецца, это магчыма? Магчыма, каб быў пералік галасоў і каб насамрэч змянілася ўлада праз выбары менавіта? Мы сейчас уже видели бюллетени, которые сожжены были, выкинуты. Я не считаю, что нужно пересчитывать. Нужно проводить новые честные выборы со всеми, ну, максимально допустить всех кандидатов, которые должны были быть изначально. И самое главное сейчас отпустить всех, кто был политзаключенных, максимально. Вот. Поэтому... Спадзяемся, гэтак і будзе. Дзякуй вялікі. Дзякую. Добры дзень, тэлеканал Белсат, мы вядзем жывы эфір. Калі вы не супраць, то я вось так да вас прысяду і мы з вамі пагаварым. Вы атрымалі траўму падчас пратэстаў? Да. На ЭВС. На ЭВС меня избили. Распавядзіце, калі ласка. Ну, в общем, я просто анархист. Вот, и меня, получается, спасли сотрудники ГУБОП, вероятнее всего это были, еще 9 числа возле моего дома. Вот, но у меня получилось ночью убежать. Вот, я поехал, получается, на протесты в Минск. После этого 12 числа уже я поехал на вокзал забирать у мамы вещи. И, ну, меня, видимо, словили по ориентировке, ну, молодые парни, сотрудники милиции молодые, вот, лет, может, 20 им, видимо, по белому браслету подошли, попросили документы, я предъявил им паспорт. Они сказали, что меня, вероятнее всего, ищут родители. Ну, я сразу понял, что к чему. Завезли меня на вокзале в участок. Вот, там меня, получается, тоже избивали. После подъехали, вероятнее всего, сотрудники ГУБОП. Начали меня тоже избивать, прессовать, унижать. Я очень сильно хотел в туалет по-маленькому, да. Вот, пробили мне в мочевик, я там обмочился, начали тоже снимать, вероятнее всего, на видео. Точно я не знаю, на видео снимали или нет, но боковым зрением видел, да. Смеялись с меня, вот, передавали привет от всех задержанных анархистов, говорили, что им там плохо. Передавали привет от Dissident By компании, передавали привет от Вячки, говорили, что вот Вячка уехал в Украину. Гаворка, я для нашых гледачоў патлумачу, гаворка пра анархіста Вячаслава Касцінерава. А малады чалавек таксама анархіст, таму вось да яго так і ставіліся, магчыма, праз гэта. Вот, после этого меня увезли, получается, в Бобики на Окрестина, на изолятор временного содержания. Когда меня выводили, сотрудники, не знаю, кто именно, просто я не видел, потому что я смотрел в пол Бобика этого. Сзади меня были наручники, и выводили, когда меня выводили, кричали: «Привезли координатора». Вот, и когда меня тоже выводили, кто-то из сотрудников, наверное, надзора или просто милиции начали кричать: «Выводить этих собак». Я сначала подумал, что меня будут кусать собаки, а потом я понял, что это выводили, наверное, самых отбитых ОМОНовцев, ну, у которых нет чувства какого-то вообще достоинства там. Начали меня избивать, избивали, ну, больше по ягодицам, вот тут по ногам, вот, и по спине. Получается, заставляли кричать: «Я люблю ОМОН», вот, ну, типа, снимали на видео тоже, ну, как я кричал: «Люблю ОМОН», стали кричать: «Жыве Беларусь», били ну, за все, за татуировку били вот за эту, били даже за группу «Дай дорогу», у меня была барсетка группа «Дай дорогу», били даже за нее, ну, били за все, били даже за прическу. У меня еще был, я нашел, получается, браслетик, у меня был в браслетке «Я люблю Берлин». Ну, тоже белый браслетик, «Я люблю Берлин». Тоже били, короче, говорили то, что я фашист, били то, что я якобы фашист. Это просто сувенир с Берлина. Да-да, сувенир с Берлина, который я просто нашел, который валялся. Ну, белый браслетик тоже хотел себе забрать, вот. Потом тоже завели, получается, в дворик, там где-то 50 человек было. Завели в дворик, там уже я, короче, начал терять сознание. Ну, я лежал, не мог встать. Там ребята взбунтовались, все, короче, вызвали фельдшера. Изначально, когда, ну, должен был подойти фельдшер, подошел, вероятнее всего, один из сотрудников ОМОН, который меня избивал. Ребята разошлись, я там лежал посередине, и он сказал: «Пускай эта падла будет лежать». Вот, после этого, наверное, я не знаю, сколько я лежал, я там терял сознание, ну, как ребята говорили, я просто этого уже ничего не помню. Вот, потом, короче, может быть, я чем час-два пролежал, меня забрал фельдшер, увезли меня на скорой на носилках. Отвезли в Боровляны на хирургическое отделение. Ну, там был рентген, меня осмотрели, там хорошо осматривали меня. Врачи там просто красавцы, вот. Все у меня в порядке, типа, у меня нет перелома таза, ничего. У меня сильный ушиб таза и очень, ну, типа, большие гематомы. Поэтому я, ну, как врач говорил, я не буду ходить около 3 недель. Но сейчас я уже бодрячком, думаю, недельку покатаюсь, а там уже буду выходить на ногах. Вам дапамагаюць вашы сябры, блізкія, так? Много людей приходило, которые даже я не знаю. Ну, у нас солидарность в Беларуси просто очень огромная. Як вас завуць? Красовский Иван Иванович. Іван, дзякуй, што пагаварылі з намі. Трымайцеся. Які ў вас Хорошо. Дыягназ канкрэтна цяпер? Ну, сильный ушиб тазобедренной кости и многочисленные гематомы. Цяпер баліць проста цяпер? Болит, болит, когда я ходить не могу. Так я вот ногами двигаю, все в порядке. Просто я когда хожу, не могу ходить. Очень, очень медленно передвигаюсь, поэтому на колясочке І приходится. пасля ўсяго, што з вамі адбылося, вы ўсё роўна вось нават Ну, просто я на понимаю, вазку выйшлі. во-первых, я мог быть на месте этого парня. Ну, могли бы быть мои друзья на месте этого парня. Вот. Во-вторых, этот парень боролся за нашу страну. Он был на стычках, он боролся за нашу страну, он понимал, что нужно выходить, потому что мирным путем не добиться. Поэтому, ну вот, он умер за нашу страну. Он умер, вообще, я считаю, что он умирал не только за нашу страну. Я считаю, что он умирал вообще против диктатуры во всем мире. Потому что, ну, мы как бы боремся не только ну, против какого-то диктатора там с усами, да, мы боремся вообще против диктатуры во всем мире. Против Путина, там, против какого-нибудь, Каддафи тоже был, которого убили, да. Против, я не помню, как зовут этого чувака, который в Венесуэле, да. Ну, в общем, я считаю, что нужно бороться во всем мире против диктатуры. Дзякуй, толькі беражыце сябе, Хорошо, будзьце асцярожныя ў гэтай барацьбе супраць дыктатуры. Что? Ну, Да. я могу встать. Можем. Если мне ребята помогут, я могу встать. Давайце мы папросім вас паказаць спіну, калі вам не складана. Дапамажыце, калі ласка, мы хочам проста паказаць нашым гледачам, што стала з Іванам, які патрапіў у рукі сілавікоў і з якога здзекаваліся, якога катавалі. Дапамажыце, хлопцы. Не знаю. А на спине били? На спине били, но там не очень. Там маленький, кстати. Да. Вось паглядзіце на ногі. Ну, получается, били по ягодицам, чтобы нельзя было передвигаться просто, и все. І вось тут скура проста чорная, там, дзе вось вы руку трымаеце. Я думаю, што каментар тут проста залішні. Мы пагаварылі з Іванам, які разам з сябрамі на інвалідным вазку сёння выйшаў на пратэсты. Чаму на вазку? Таму што яго збівалі у пастарунку, збівалі яго амапаўцы. Цяпер хлопец яшчэ 3 дні не зможа хадзіць. 3 тыдні не зможа хадзіць, 3 тыдні не зможа хадзіць нармальна, таму што ў яго моцны вельмі ўшыб. Людзі сабраліся і вось глядзяць на хлопца, спачуваюць яму, імаверна. Што вы адчуваеце, калі глядзіце вось на гэтыя жудасныя сляды ад збіцця? Ну, я просто поражаюсь тому, что пишут в интернете про то, что мы бьем ОМОНовцев, что мы бьем тех людей, у которых физическая подготовка, ну, боевая, военная, да, и просто я не понимаю, как другие люди могут в это поверить, что обычные мирные люди могут вот так вот накидываться на всех. Мы не накидываемся, мы не хотим ни Майдана, ни войны, ничего. Мы просто хотим, чтобы сами знаете кто, ушел с поста и чтобы уступил место достойному президенту, который будет действительно, ну, как это вам сказать, будет действительно понимать людей, вот, и не будет их как-то унижать, вот. А что касается того, что вот так вот бьют людей, мне Мы кажется, убачылі что- проста чорную скуру, проста чорную. Я не знаю, что такое скура, я белорусский плохо знаю, но... Кожу, кожу. Но я такого, честно, я первый раз вижу такое, чтобы инвалида просто вот так вот взяли и побили. Я А видела. хлопец на вазку апынуўся пасля збіцця. А, после... Ну, это трудно, на самом деле. Просто мне хочется плакать внутри души, действительно. Но я очень горжусь своим народом, что он не спрятался в норке, как зайцы, а действительно вышел на улицу и, ну, показал свою храбрость и мощь народа. Это очень впечатляет. Посмотрите, сколько людей пришло сюда. Просто я уверена, что эти 80%, которые проголосовали за нашего действующего президента, это вот это и есть 80% за Тихановскую. Я действительно в это верю, потому что если было бы 80% за него, то здесь бы стояло бы три человека, а не вот столько. И это только Пушкинская, это только Пушкинская. Еще много где люди тоже стоят. Поэтому я всех реально поддерживаю, и я рада, что мы белорусский народ. Дзякуй за ваш каментар. Дзякуй. Вельмі цікава пагаварыць з моладдзю, асабліва з тымі, хто ўпершыню галасаваў на сёлетніх выбарах. Яны, канешне, поўныя ўражанняў, поўныя самых розных эмоцыяў. Тым часам людзей не робіцца менш. Магчыма, можам вам паказаць, колькі цяпер чалавек на Пушкінскай трошкі здалёк. Мы трымаемся тут, таму што тут у нас ёсць прынамсі сігнал і можам трансляваць усе падзеі нажыва, таму паспрабуем падысці трошкі бліжэй да людзей і паказаць, што адбываецца. Давайте пагаварым, магчыма, з вамі. Белсат, вядзем жывы эфір для нашых гледачоў. Ці гатовыя беларусы, як вам падаецца, забыць гэта, прабачыць і жыць далей? Ці гэта немагчыма? Я за белорусов не могу сказать, хотя, понятно, один из них, но вам скажу точно то, что лично я очень, очень не хочу, чтобы это произошло. У меня знакомые есть, которые вот побывали на Окрестина, читал комментарии других людей, которые там побывали. Все это совпадает с мнением людей, которых я лично знаю. Это ужасно, и я надеюсь, что нет, мы не забудем это. Не забудем это никогда. Я не думаю, что когда-то наши там, знаете, наша власть часто любит апеллировать там, к истории победы, там, Отечественной войны. Я не думаю, что те люди когда-то думали, что у нас будет карательная операция, организованная властями против своих людей, против своего народа. Это просто ужасно. Все, спасибо. Дзякуй вам вялікі. Добрый день. Добрый день. А вы со своей дочкой, так? Да. Пришли? Мы все время ходим. Стараемся ничего не пропускать и быть в курсе всего вместе с нашими всеми людьми за то, чтобы наконец-то в нашей стране изменилось. Чтобы вы посмотрите, мы же проснулись в другой стране, мы перестали друг друга бояться. Мы же думали, что наши соседи не такие, что они нас ненавидят или еще что-то. А получается, мы все одинаковые, мы все против Лукашенки. Мы хотим, чтобы он ушел, пока можно. Пускай уходит. Як вы думаеце? Ты голосовала за Лукашенко? Ни разу. Я ни разу не голосовала за Наша этого человека. Бабушка. У нас вся семья в полном составе. У нас 25 человек семья. Бабушки, дедушки. Мы ни разу за него не голосовали. Все всю жизнь подтасовано. Мы не верим этому человеку. Вот 25 лет в этой стране мы коренные минчане. Ни разу за него не голосовали. Представляете? И поверить сейчас, что за него 80%, это же, ну я не знаю, это, наверное, надо быть слепцом, глухим, слепым. Пусть уходит, уходит. Дзякуй, што падзяліліся сваім меркаваннем з намі. Для нас вельмі важна пачуць людзей і хацелася пагаварыць з кожным, хто прыйшоў сёння на гэтае развітанне з Александром Тарайкоўскім і з усімі, хто ходзіць на мірныя акцыі ўжо некалькі дзён запар. На вялікі жаль, з усімі не можам, але вось часткова хаця б мы можам папрасіць людзей сваімі думкамі падзяліцца. Добрый дзень, тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Можна вас папрасіць, калі ласка, распавесці, як вы правялі апошнія дні, вось гэты тыдзень, што з вамі адбывалася? Это было сложно читать, получать эту информацию, как людей избивали, что с ними происходило. И, между прочим, говорят, что самые звери – это женщины, которые находились на Окрестина. Так, ёсць інфармацыя такая насамрэч. Я распавяду нашым гледачам, што наша журналістка Алена Дубовік была жорстка збітая якраз жанчынай сілавіком на Акрэсціна, і цяпер яна знаходзіцца ў шпіталі, ёй аказваецца дапамога, таму гэта праўда. Як вось жанчыны працягваюць усё роўна выходзіць на пратэсты, бо ніхто ж не ведае, у які момант зноў пачнецца нейкі гвалт, нейкая зачыстка. Невозможно все время бояться. Первый день было страшно, второй день было уже не так страшно. Вот и все. А теперь? Нет, больше не страшно. Можно плакать, можно делать все, что угодно, больше не страшно. Все, пусть уходит, уходит пускай. Дзякую. Паглядзіце, які вялікі бел-чырвона-белы сцяг. Эфір. Кажуць, што ў беларусаў, аказваецца, дома было вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў увесь гэты час. Яны іх проста не даставалі. Не, ну это неправда, я увесь час доставал и не хавал их. Меня уже на доме и ранее я вешал, а уже месяц предвыборчую всю кампанию висит стяг на доме. Все прыгожа. И даже скажу больше, и у вёскі у нас нашлись люди, кто яшчэ повесили стяг, однодумцы. Вось. А я вас поприветствовал, потому что весь час гляжу вас. Мне спадабаецца Белсат. Люблю Белсат. Дзякуй, вельмі прыемна гэта чуць. Дзякуй за ацэнку нашай працы. Гучаць такія думкі. Кацярына. Так? Так, Кацярына, а як вас зовут? Мікола. Мікола, спадар Мікола, гучаць такія думкі, што Беларусь ужо не будзе ранейшай, што беларусы не вернуцца ў свой ранейшы стан. Раней казалі, што яны апалітычныя, гучалі такія думкі. Ну, а цяпер вы верыце ў тое, што беларусы не вернуцца ў ранейшае? Ну, вы ж ведаеце самі, джына назад Але Давайце цяпер, сёння менавіта. Свободу. Главное, чтобы она продолжалась всю дальнейшую нашу жизнь, эта свобода. Пока здесь представители других стран, на данный момент, наверное, не страшно. Однако, что будет, когда они уедут, пока неизвестно. Так, у любы момант насамрэч можа пачацца што заўгодна. А чые гэта дзіця? Сын. Так, сын, дазваляеце пагаварыць з сынам? Пожалуйста. Як вас завуць? Артем. Арцём, напісана на плакаціку самаробным у Арцёма: «Верым, можам, пераможам». Я хацела запытаць, а пераможам каго ці што? Несправедливость. Несправедливость, как говорят. Табе не страшна? Нет, не страшно совсем. Якой будзе Беларусь у будучыні? Якой Беларусі ты марыш жыць? Чтобы все было мирно, люди не убивали друг друга и все радовались жизни. Дзякуй, што дазволілі пагаварыць і падзяліліся сваім меркаваннем з намі. Тым часам людзі скандуюць «Сыходзь». А ці можам мы паказаць вось трошкі у цянёк адысці і паказаць людзей, якія тут стаяць. Добры дзень, Белсат, вядзем жывы эфір. Як правялі тыдзень? Конечно, гэта быў шок для кожнага. Першыя дні без інтэрнэта, толькі ставячы праграмы, каб хоць нейкія навіны мець. Вось, а пасля проста ў жаху і ў трагедыі за ўсіх знаёмых, за ўсіх тых людзей, якіх ты пасля бачыш, як іх катуюць за смерці. Гэта відэо, як забілі нашага героя, яно ўжо ў сеціве, яно ўжо назаўсёды. І гэта была абсалютная смерць. Таму, канешне, сённяшняе то, што стаім усе тут, хтосьці ў чорным, хтосьці ў белым, можа, гэта і няма розніцы колер, але мы ўсе толькі з-за таго, што ты чалавек аддаў сваё жыццё за нашу і вашу свабоду. Як гэта было нашмат раней, у 19 стагоддзі, ў паўстанні Каліноўскага, таксама мерлі людзі. Хлопцы, мужчыны, дзяўчаты і жанчыны. Таксама гэта было, як і зараз. І гэта былі тысячы, тысячы людзей. І гэтай смерці мы таксама не забудзем. Абрынулася гара Гедыміна, Каліноўскага мы пахавалі, ён з неба нам дапамагае. Дзякуй вялікі. Дзякуй, з Богам. Дзякуй, дзякуй, так. Добры дзень, тэлеканал Белсат. Хочам пагаварыць з вамі. Бачым здымак, давайце нашым гледачам таксама пакажам. Гэта фотаздымак нашых калегаў з Радыё Свабода. Чалавек паранены, імаверна, 9 альбо 10, так? Чаму вы выйшлі менавіта з гэтай фатаграфіяй? На самом деле мне дали плакат. Я посчитал, необходимо. Необходимо. Ответить перед народом, нормально разговаривать с народом, а не выходить. Они умеют разговаривать с народом, могут чтобы было правильно. Да. Я людей, в лагерях нацистских. К людям относились в некотором смысле даже лучше, чем в Окрестино, в Жодино. Я так назвать еще это такое к нашим гражданам. То есть такие избиения. Ну, новости читал каждый. К счастью, интернет сейчас более-менее открыт. Нельзя. Наконец-то сможет с государством. Россия не вмешается в наши дела, хотя они вроде как проблемы. Надеюсь, что они сейчас держат слово, потому что я надеюсь, что все будет хорошо. Вы верыце, што Лукашэнка пачуе людзей? Он не услышит людей, ни в коем случае. Он, скорее всего, сбежит из страны. Очень бы хотелось, чтобы армия действительно была с народом, чтобы они его остановили, чтобы он получил то, что он заслуживает на самом деле. Потому что, ну, он сам ответит. Банально просто обман нас, белорусов. На самом деле, всем лицо говорит, что он вам сказали, знает, куда идти. Сейчас такое время. Вы где были? Мы были, как бы, мы видели, что